O le ala o le ola, ou te fia savali ai. O mea uma ua tonu ou te lotoina fai. A o mea faatofotofo ua faalavelave mai. Iesu e e alofa. So pese. A maua se fuaiupu se tasi o ke iloa i pese Metotisi. O le ala, o le ola, ou te fia savali ai. O mea uma ua tonu ou te lotoina fai. A o mea faatofotofo ua faalavelave mai, ma ua saga oso pea ia ou tuu muli ai. Iesu e ia e alofa ma fesoasoani mai, ia ou saga finau pea ou te manumalo ai. Ia taunuu le malaga i le Malo i luga, pe a te leaga ma faigata. Ua le mapui se so o le fili ua saua i le saga tofotofo i manao vagata. Ua finau lava ia ia ou tuu muli ai i le loto faatamala ma le lotoaga mai. Iesu e e alofa ma fesoasoani mai, ia ou saga finau pea ou te manumalo ai. Ia taunuu le malaga i le Malo i luga, pe a tea mo leaga faigata. Ou te le matalanoa i le papa lelei, ne i vave goto la o le la i lalo nei. Ma ua pogisa le ala ou te fia savali ai, i le Malo i le la ou te fia maua mai. Iesu e e alofa fesoasoani mai, i ou saga finau pea ou te manumalo ai. Ia taunuu le malaga i le Malo i luga, pe a tea leaga ma faigata. 117 le viiga lena a le Ekalesia Metotisi, pei ona taumafai e usuusu atu. Ia ua faaletonu foi le leo o Kota ia i le tulaga i le tale o le fulu, mea faapena. Ia ae sa taumafai lava e faafoi le viiga ma le faafetai ia i le tatou Matai Sili. Ia, e tauala foi i se viiga e amata ai le tatou polokalame. Ia, ae o se faamanuia foi i le usugafono a le Koniferenisi a le Ekalesia Metotisi e pei ona faagasolo ai le fono tele ia i le vaiaso lenei, ia ma le tusi tofiga i le faaiuga o lenei vaiaso i le Aso Sa o lumanai nei. Ia, po o ai foi faafeagaiga o le a tumau i o latou ekalesia o lo o galulue ai, o ai nisi o le a siitia, ia, o nisi foi o le a maua ni ekalesia e galulue ai, ia, e pei ona i ai le faamoemoe o le Ekalesia Metotisi. Ia, faamanuia atu ai foi i fonotaga a nisi o ekalesia, Faapotopotoga a le Atua, Faapotopotoga a Iesu, o le a lava le igoa o le ekalesia, a ia tapuai i le Atua. Aua e, ia tailo lava i ai, aua na ota faalogo lava o lea e i le lotu, lea ua i ai le lotu Isalama i inei, oi lotu Mosalemi. Ia, ae e mausali lava le tulaga i le Atua o lo o tapuai ai si o tatou atunuu atoa i Samoa nei. Ma ou te masalo le 99% o Samoa i Samoa nei, ia, o lo o faapena ona tapuai ia i le Atua soifua lea o lo o tatou talitonu i ai, o lo o fesoasoani ia te i tatou i mea uma. Ioe. Ia, mea la lea, e faamalulu atu i le faaletonu o le leo kota i le tulaga i le taumafai e, ia, e molimoli atu le tulaga i le viiga o le Atua, ia, i lenei foi taimi o le afiafi. Ia, ae o le agaga lava ia ia faapena ona tatou faafoi faatasi le viiga ma le faafetai i le tatou Matai Sili, taitai saogalemu mai le tatou lou nei ola faatauvaa, ia ma lo outou soifua tautua. Po o fea lava le itu o le lalolagi o mafuta mai ai, ia o lena. Ia, tatou talatalanoa foi i lenei afiafi ma faasoa, maua foi si nei laolao lelei, ua ou pisi lava i lenei vaiaso. Pisi lava i lenei vaiaso, ia, aemaise ia o nai malo foi e malaga mai, ia, le faletua malolo manumalo ia Lealofi Timoteo pei ona mafuta mai i le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel i Fugalei, ia, ma si ona alo sa faapea ona malaga mai i nisi o fuafuaga foi i Samoa nei. Ia, lea la e i ai le faamoemoe e toe tuuvaa i le aso a taeao, ia, ma i Amerika Samoa ma agai atu ai lava i Amerika le Malo tele i le mea foi o lo o faamautu ai. Ia, ae le gata i lea o nai faafeagaiga o lo o mafuta i fonotaga na malaga mai usugafono mai atunuu mamao, Ausetalia, Amerika, o Niu Sila, ia, o luga i Alaska, e pei ona i ai i fonotaga ma so o se itu lava o le lalolagi, so o se atunuu o le lalolagi o faapea ona faimalaga mai ai usugafono. Faamanuia tele le Atua. E i ai le talitonuga, o le vaiaso mulimuli lenei o le tele o usugafono a Ekalesia. Ia, ma ua matauina foi le tulaga matautia o le tupe i faatauga matautia le tulaga i le toatele o i latou mai fafo. Aemaise le isi tulaga e pei ona matauina i Samoa nei, aua o lea ua tuua aoga a Amerika, tuua aoga a Amerika Samoa, Hawaii, Alaska. Ia, o lea la ua maua ai le avanoa. O le taimi nei e tele ina malaga mai ai tagata mai Amerika e omai e tafafao ma asi o latou aiga aua e toe ae ea aoga po o Aokuso ea po o Setema. Ia, ona le maua loa lea o le avanoa e masani ona malaga mai ai nisi i Kerisimasi. Ae pei o le avanoa lelei lenei lea ua... E i ai nisi o faatasiga aiga, mo mea o family reunion, faapea ona faia mai Samoa nei i le taimi lenei, o faiga nofo a aiga, ia, o nisi o faamoemoega o nisi o aiga sa taupoina mai, ia, ina ia fuafua tatau le taimi ia fetaui i isi vaega e malaga mai atunuu mamao, ia, pei la ona tumutumu ai si o tatou atunuu. Sole, a gagafi la i le faleaiga lea e i le maketi lea i Fugalei, le nofoaga lea i le itu i sisifo o le maketi i Fugalei, ia, lea e faafesagai tonu lava ma le faleoloa foi lea o Farmer Joe i Fugalei. Faatoa ou oo, vaai, na lou alu atu lava matau ka fai atu ai, manaia se faleaiga lea o e aai ai. Ah, nai malo e malaga mai. Ia, o nisi o pasese e momoli ai i Ae faatoa ta oo lea i totonu. Ia, o matou feiloai foi ma le uso ia Pei Tatiti, ia, e pei ona malaga mai foi ia, i le i toe sauniga o toe taimi o si o latou tuaa ia, i le motu tele i Salafai. Ia, lea la e fuafua i le vaiaso o lumanai, ona o tulaga o lo o usufono ia le susuga i le faafeagaiga. Ia, lea la matou palasi ai loa i le faleaiga lena ananafi. Oh, sole, ese le matagofie. Ioe, ese le manaia. Eseese uma lava faleaiga la i totonu. Toatele lava la o nai o tatou tagata fai, le au fai faleaiga Samoa, le supo povi, o le supo ua mamoe, ia o le oka, o le i'a falai, ia o kuka foi ia, kuka faasaina. La foi e i ai ma le faleaiga Saina la i totonu. Manaia ia. Le faguvai tipolo, auoi. A o le matagofie, aua o lea ou te manatua, o le tofa ia Lio Faataumalama ma lana aukamuta, lea sa faia atoa le puipui o le fale la. Manatua le fale la sa faatalaelae. Ae ina ua matauina la tulaga o fesuisuiai o le tau, e gofo uma le pefu i totonu o le faleaiga la. Ia, ma ua avea ma mea foi lea, ai o le matau a le soifua maloloina, ua le saogalemu le nofoaga e foi nei mo le taumafataga a le atunuu. Lea la na ai se tofa e toe fai le faiga lea, ua ea malulu le fale. Ioe, ou te masalo e sili atu ma le 10 ia le aufaipisinisi faleaiga la i totonu o le nofoaga lea. Faatoa ta oo lea o i ai i ita ananafi. Oh. Na feiloai ai ma nai usugafono, nai faafeagaiga, nai usugafono mai fafo. Ia, e le tau atu ia te outou pe na maua se tipakota. Ae ua outou iloa foi o kota o lea e tau malae. Ioe, le mamalu o le atunuu. Ioe. Ia, toeitiiti leai se ua tau fao ta ita i totonu i o i le faleaiga. Valaau mai le isi pito, kota, sau, sau i le pito lea. Ah, feili le, le uiga o lau tala, o le iloa o ta ita tagata. Ah. Lea la ua kekeʻi i le kofu o kota i totonu i o le lako. Tau fai, valaau mai le isi pito, valaau mai le isi pito. Ah, so la ua faalogo le saiga, le saiga le fai business sole. Ing ching. Ah, kusa fa fa. Ah, e ke e e ua e scammer le le ka pe ngā ipu fa mai. Ko ta oe lava la au mai le saiga pe al fa saiga lo lo ngo. Ah, ing ching. Ah, mai ing ching. Kam ching ching. Ah, fa sole. Sa o a. Kua mamao a ko ta ma le ing ching. Ah, ia sa o sole. O le fa saiga nga lo ngo ka u me le saiga nga. Ah, ing ching, next time come here, sit here, eat here. Ah, fai atu free here. Ah, mai, oh no. Ioe, fika le saiga. Ah, fika le saiga. Ah, la fai mai, ing ching, ah, next time come here. Ah, sit over here, eat here. Ah, ole, many food. Ah, o fai atu free. Ah, eat free here. Ah, mai no. Ioe. Ia, le faafofoga tapuai si o tatou atunuu. Ia, le tuafine ia Mati le Pule. Ioe. Ia, le faapea ona mafuta mai. La e tapuai mai le usugafono a si ona uso. Ia, ia Siagigi. Ia Seumanu Siagigi. Ia, Laumata Tafili Milford. Sustina Sulesa Soifua Manuia. Ia, Saga le Atulipe. Ia, i latou ia faapea ona mafuta mai. Ia, o Tui Samau. Ioe Mati, e, si ou brother ia e fealuai leai ma se tupe. E alu, e alu ai i walaki foi a le au Amerika ia ananafi na koko, sorry. A vai la le faiga o au e le au Amerika ia ananafi ma ko. Vai, ai a faapea le tele o lou tino. Tolu mamoe foi e tai lua ivi i totonu o le ipu, ua uma ona saka le soia. Supo povi, lua oka, ma le ipu fai. A, le ala fai atu, ia ua lava tatou na fai mai o oe lena. Fai atu, sole, e malamalama e alii malo mai fafo alii o ka ika lenei e fai laka challenge. A, o le mea lea ua tupu nei, vaai, o le mea lea ua tou o mai fafaga fafaga kota ia lea. Lea la ua tau auaga le maua se size o kota i ofu ia faatau. Ioe, a Kenese Lealiifano, Teresa Tapu, a Wong, ia, o le susuga ia Tupai Silini, ia, le faatasi mai, Ia, Agatao Siletoga, ia, o le susuga i Souvai Tuisamau, ia, o Sasae Tuuaga Tiatia, Petelo Fulu, ia, la e mafuta mai o Steve Lafaele, ia, o le susuga ia Seti Alailua, ia, lea ua faapea ona faatasi mai i le tatou polokalame. Taumafai lava e laulau outou suafa ia ma tatou faagasolosolo atu ai lava. Ia, o le Fautele Kelola, lea la ua alu e fai le saina. Ing, ua alu fai nei, oe kasi kama saina, kasi sister au nofo Amerika, fai totogi mai meaai, lafo invoice i Amerika ia Mati. Lea la lafo atu ia Misa. Lea la lafo atu ia Misa Mati. Ma Aloi Belinda. Ia ma le tuafafine matua po o le tina ia Anna Frickinson. Ia, o le a lafo e alu ia Seumanu i Siagi ma ave lau invoice i o. E totogi lea la ua alu au ke ai i faleaiga lea i aso uma. Ae fai mai le invoice e alu ma le auvaega ia. Hanau Sio, Sifa and Seuga, ia, o Malaea Pai, o le susuga ia Tupuse, Alofa Afa, ia, o Tupuse Mataitoa, Mataitoa, ia, o Tala i Lalo, Autagavaia, Soifua Manuia, la e mafuta mai o Tara, ia, o le susuga ia Tunumafono Ese, Tunumafono Ela Matairata, ia, o le matou team tuai lava lena, na mafuta mai ma le Vao Atimalala, ia, o Tui Samau, ia, o Tama Savaii Suluie, oka, Tama Savaii Suluie. Malo soifua manuia. Sinifo Loua, Mission Afualo, Julieta Taito, ia, mafuta mai ma le koiga, ia Taito Tivoli, ia, i si o la pausisi foi gauta i Falelauniu. Ma ke so kulukulu ma si vaega lea. Ia, Sauleoge Niu Afaese, ia, o Faiumu Tufuga Fiu, ia, lea ua faatasi mai. Ioe, ia, o Pula Smith, o Laina Tuu Young, Faamoana Petelo, ia, lea ua faatasi mai i luga o le tatou Facebook. Kako aku la le tatou YouTube. Ia, o Sasa Tanielu, Fiu Elato Elato, Tito Loua, o Siniva Taifela, o Pisinisi Pisinisi, ia, Samoa FBI, woi, sorry, le ua mai ma le FBI nei, Fale Loutam, Tominico, Fata, Soifua Manuia, o Edward Junior, Lomiga Matafeo, Leilani ma Malio, ia, o Uproot. Ia, o le igoa lava lena, le i luga i i, ia, Faafetai Amosa. Ka au loa le igoa Faafetai, faamanuia tele le 65 tausaga, ia, o le fofoga o le polokalame, ia, faafetai, ia Tuilaepa, faafetai Sua. Ioe, faafetai foi susuga i le Vaai Malae ia Seta. Vaai atu anei ua vifo i luga le aso fanau. 65 tausaga o le soifua tautua o sia foi tamalii. Ia, e le toe tau faailo ia le tulaga i lana ia foi auaunaga, ia, aemaise ia o se tamalii ia e naunau lava i mea amiotonu, pei ona i ai foi siana polokalame ia e o lo o tau lo o tatou mafuta i luga o upega tafailagi. Manuia tele lou aso soifua. Tuilaepa, se i uma ona aumai lea o lou passport, le igoa la i luga o lou passport po o sou ID, ia e lafo atu ai se tupe foi mo le aso fanau foi, lafo atu mai Samoa nei ia Kota ma le Faleoo. Ioe, ia, aemaise foi, ia, o i latou uma o faamanatu aso soifua i le aso, faamanuia tele le Atua i tou aso soifua. Ia, i le aso e pei ona i ai. Ia, o Sue Setu, Amelia Famoana, o Daniel Pepa, lea ua faatasi mai, soosoo mai le isi lale i luga, ia, le alu atu, ia, o Vito Tuia, ia, o le susuga ia Lene Auelua, Lene Auelua, Tito Loua, Confuse Chefet. O lea e confuse lava le tatou chef lea. Ia, o Amelia Faamoana, ia, o Timo Laolagi. Ia, congratulations. Ia, i le auauna foi a le Atua e pei ona i ai le faamoemoe i Kanana fou, ia, ma le tulaga foi e pei ona i ai. E pei lava o le fono a Malua ma le fono a le Koniferenisi a le Metotisi. E uma i ona fai lea ma le lau ai ma le tulaga i tusi tofiga ma mea faapena. Ia, faamanuia tele le Atua, ia, i nai faafeagaiga, ia, o i latou uma o nai aoao, ia, o a uma, ta te le iloa e te ita ia i tauga foi o tiakono, ia, ia, o le auositaulaga, po o a uma ia tofiga pei ona i ai nei fonotaga faatausaga i le tausaga lenei 2026, faamanuia le Atua i la outou tautua e pei ona i ai. Ia, lea la e mafuta mai le susuga ia Timo Laulagi mai Amerika Samoa ma Alaska i le tatou polokalame. O Tila Lauano, ia, faafetai le faatasi mai. Ia, o Potifara, Potifara, Pepine Navy, Pepine Navy. Ia, le faatasi mai. Faguu Manogi Aulelei, ioe, auoi, kuu lola i ai ma le maseesee, aua e le mafai ona e lagona se lelei o le fofoga o se mea o lou tino po o lou lima, aemaise le mapeva. Pe a alu i le ituaiga mea foi lea o le fofoga, e te faalogo atu la mafoe le pau o lou vae po o lou lima. Ioe. Ae mea la lena e alai ona tata tagata Samoa, faaaoga loa ma le faguu. Ona o le a? E maseesee. E fesoasoani, e le gata e fesoasoani ina ia tago le taulasea Samoa i le vaega tonu o lo o manaomia ona fofo. Ae o se tulaga foi lele, ua lava le kiga lea, afai o le mapeva, ua lava le mapeva a ta kigaina ai. Ae a sosoli e leai se faguu, oi ka fiola e! Tusa na te kigaina atu o la e mafuki foi, o le mafuki uma atu, o fulufulu o ota vae. Alu atu ma papau, ka fiola e. Puna o tala olofia, olofai, ia, lea ua faatasi mai, ia, i lenei taimi foi o le afiafi, ia, o, ia, o Rosa 10, ia, o Tuvale Tuuau, ia, o Aitu Vaesau, ia, lea ua faapea ona mafuta mai. La tatou talatalanoa lava ma molimoli atu ia nai outou suafa foi. Oi, ia, lea foi mafuta mai ia se uso matua foi ia Pei. Ia, Pei Ati, malo le soifua manuia. Kia ora, talofa i le uso foi ia Manatu Lelei. Moe Maauga Manatu Lelei. Ioe, ia, i lana foi tautua. Ia, Natu, lea la ua ou fai atu ia faafetai e aumai ia lona ID na ou tago e send atu ia oe. Tusa lea ua ou fai oe ia faafetai, a lea la send atu ia oe tago e lafo se tupe oe ia faafetai i lona aso fanau. Ioe, ia, lea foi mafuta mai ia si ou uso ia Pei, si ou uso ia Iopu, ia, ma le tuafafine foi. Ia, aemaise o le usugafono, ia, e pei ona i ai Tatiti, ia, le usugafono i le Pulega Amerika, e pei ona i ai, ia, i le tulaga i le fono po o le conference a le Ekalesia Metotisi, Suni Sopoaga, ia, o Simalila Leiataua Atong, Seti Alailua, Augustino Gasologa, Siamani, ia, o le susuga ia Lao Leolaga Kuresa, la e mafuta mai Ausetalia, ia, o Faleafi Tipa, faafetai Rita, ia lea ua alu atu i luga le faaiu o Rita, sau lalo Rita, Taga Leo. Ia, lea ua faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Tatou talatalanoa. Ioe. Tatou talatalanoa muamua i le i si tatou sponsor e le mafai ona galo, ia le afioga i le Faaaloalo ia Lupe Matasila Vaa, aemaise le faletua ia Leala i Tagomoa Misa Sufali ma le tautua a le tatou moatoga. Ioe, nai o la alo foi o lo o faapea ona latou galulue le tautua fai faatasi aua lava le tulaga le momoli mai o le tautua ma le auaunaga a le tatou kamupani o le moatoga i le atunuu. Pei la ona i ai ia le tele o tatou faalauiloa ma faapitoa faagasolo. Lea foi ua mafuta mai le susuga ia Mr. O le mea ea nei tagata e momoe soli. Aua lea foi ua mafuta mai luga i. Faapea, afai o lea ua ta le 13 i o i Amerika. Faapea, oi, o lea la ua tatau ona fai se malologa. Le mafai molemole. Foi e fai atu e aua le fia kama. Mea lava le au toalua ia Asiata ma Falai. Le mafai molemole manatu. Tusa la e faapea la e matamata mai foi lele. Ae tusa o la e faatasi mai, tautuli ai le taimi. Tautuli ai le taimi foi lele. Aua foi pei a moe pei e le lelei se moe. E fiki solo. Ioe, e moe ae fealuai solo foi lele le mafaufau, po o fea se mea o i ai le fafine, po o ua o le fafine ma lana fanau i le fale. Tusa le toalua lea. Ta te le iloa pe momoe, vaai, leaga e moi lava le mea lea o le manatu e molemole pepe, ae a oo loa ina manatu le mea lea o le tamaloa. Auoi ka fiola e, A oo ina manatu le mea lea o le tamaloa, ia lea fai mai ua toe, uai, le toe 16 minute ona ta lea o le itula e 1. A, ae le o mafai ona moe, le o mafai ona taoto i lalo e fai se malologa. Ia Mr. Falai, a, mautinoa, o lea e faatasi mai ma le ulupoo i luga i. E, vaai, sa tatau ona fai mai ma le molemole, a, sau i luga o le form o le visa. E, o le a le umi e te malaga ai ona e manatu lea, a, lona uiga e tusi lava e tama ia, a, ua la taui, la alagina le manao e kali i le kali sao, ona o le ituaiga mea foi lele o le malikenge lea e faia le interview. A o le mea sao lava ia, le atoa se aso ae ou manatu, ioe, o le kali sao lena. Ioe, vaai vaai lele ua tautino mai luga o le tatou polokalame. A, fai mai sao oe Kota, matuai misia lava si ona toalua. A, ia le misia aua seiloga o le taimi o le live faatoa alifo fakagamu mai ona lima le falai. A, i le papakiu i o i le i Australia. Ae o si fafine lava ma nai tamaiti e faia uma mea. Ioe. Seivagana ua tago falai la pue le live, tuu loa i autafa i le ogaumu, ae fakagapa o o, ma kipkipi lava faapenei ana mea. A ua leva ona tapena e si fafine ma, leaga, vaai, tatou te iloa uma lava le mea lea, leaga lea tatou te ola uma ai i le olaga. A, e tele ana femikai mea ia o ka malolo i galuega a fafine. Ioe, mautinoa la, a, o la e, a, e le o moe foi ia, ia Asiata ia. A, la e, e le o malolo le mafaufau. A, e le o malolo. A, faapea ua tuai ona oo mai le taimi e toe foi ai. A, tusa la e faapea, hana lenei. Ai foi ua o atu le vaega ia piki o le fale tifaga. Tusa matua mumusu lava e o nai, nai tiga e o e, e o e tafafao pe o le bingo. A, aua foi o lea ua bingo ma mea o ka maloloa. A, lea foi ua bingo ka maloloa. Afai la o la e vili atu ni la, ni, ni uo a nai, nai fafine, a, tulou ia taitoalua foi o nai uso. Vaai, sauni hana, sauni ifo le la, ka ka o le bingo. Ioe, faagalogalo ai foi le mafaufau ia, ia, ia Asiata. A, fai mai hana, manaia. A, kusa, kusa kua leai ma se fai mai o hana a mea o misia. Kua oi iloa e hana, kuka, e kuka hana, a faapena le faletua falai, e kuka nai fafine, fai kāngamea nai fafine, ua laki masini kālavalava. A, tapena le fale, tapena mea o pisinisi, e fai uma e nai fafine. O le mea la ia, o lea ua saoloto mafaufau o nai fafine, ua o ese atu. Tusa e leai ma se fafine o, a, o se taitoalua o le aualii ia, o misia le aualii ia. A, tusa o la e fai mai, e, ua ka fiafia, tusa la e vili atu ai, e a, o a mai, e ke le o manatu ia Asiata. Ae fai mai tali a Hana, e, ua ka fiafia ua alu atu ai. Ia a mea na o le ala mai, a, na na ala mai a, a, tapena, tusa e tapena mai le taeao mea o le polokalame o le afiafi. E oo ia Mr. Falai, tusa na na feala mai le taeao, a, tusa e feala nai fafine tapena uma, na pau lava le mea valaau ia Mr. Falai, sauni sau e ave le taavale po o fea le la e fai ai le galuega, po o fea la fai ai faatu ai le tatou faleaiga. A o le mea lena, a, e le o misia e nai tiga. A, ua fiafia nai tiga aua foi, lea ua o nai tiga e o e tafafao, o e, o e, o e, o le casino, ia pe o le bingo po o a, ia ta te le iloa ita nai taaloga manaia e o ai nai tiga i o. A, aua o le mea lea na ona nonofo mai fale, oh, matua leai ma se aoga o tama ia i aiga. Lea la ua o, a, matuai misia mai. Ioe, matuai misia mai taitoalua. A, tapenaga o le ofu, tapena le ofu o Asiata mo le pokalame, tapena ia, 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 ia la malu taeao, tapena o le a le meaai o le, o le a se la faasiligamalosi o le auli. A, galuega uma ia e fai e nai tiga. A, a o lea pei ua, pei ua o foi ia i o. A, lea la ua o i o toe manatua ane mai e, a na o i o i Niu Sila ma Ausetalia, penei la ua fai mai le ipuki. A, pei a vaai i le toalua, pei o le malosiaga lea pe a vaai i le toalua. A, ia, a o lea ta te vaai atu sole, matua pologa loko, a, pologa loko, e uga, e uga ke ua totogi fafo se i mai pasese o la kai toalua e o atu le vaiaso fou. Ae faamalo le uso. Ioe, o le lia lea o fata faivalu lea na faaosoosoa mai au. Mission Vui, Mission Vui lea foi la e laga mai luga si toeaina o le Iataua. Ah, vai si toeaina. La ua, ua, ua le lelei le faasologa aua o le Iataua. O le aualii ia, o le alii lea o Asiata e faasoloa ana fualaau. Ioe. Manatu lelei. A o le mea na, mea na e alai na misia e le Ataua Asiata. Leaga foi o Asiata e faasoloa fualaau a le Ataua. Fualaau o le suka. Toto maualuga. O le toto ua le lanu mumu. A, ua o le mai, ia, lea ua iu ina tau atu. A, o le isi na gasegase o le Ataua. O le toto foi lele ua le lanu mumu pe ua suavaia. A, ia, o fualaau nunu. Ioe, ia, o aga fualaau, o ona manaoga faapitoa. A, tusa la, o le ua alu le lilo Asiata, a o ia sa faasoloa fualaau a si toeaina. A, si toeaina ia Leiataua. Ia, e moi lava la, la e mafuta nei ma le pule a le tatou alaata o le Blue TV. Ia, a leaga la foi e inu fualaau a nai. Ioe, tusa o le la, ia, e le mafai ona vaai e le isi inu fualaau ia fualaau a le isi mai. A, pei a, o la foi o la foi e inu le fualaau o le suka a nai. La foi e inu ana fualaau nunu. A, ua o tama ia, se fai atu a feoai mai nei pei o tama malolosi, ae a oo i aiga, ae vaai i le tau fai miliga o kapulima ma kapuvae. Ioe, ia, faamalo foi i nai uso mo polokalame. Ia, ae faapena foi le uso e manatu lelei, lei, fai ma e vaai le telefoni e i lalo o le solovae o le pasi. Ioe, e le o au, o Tuivasa na fai mai i le telefoni le i lalo o le solovae o le pasi. A, o ke ofo, ke ofo e le alu atu tu ai le vae. A, a faapea la e usu faatasi Natu ma si ona faletua, ma alu atu ma momoli atu i le galuega. Lea e tu ai lava le vae o Natu i le telefoni seiloga e uma ona tuu ia le faletua, faatoa tago atu la ia mai luga le telefoni e tilotilo. Ioe, Natu, e leai lava se agaga. E leai lava se agaga ia te au ai. O mea nei ou te talanoa atu ai, o mea ia le le lipoti mai e le au vaega na tou faifai mea i ina, le aualii na o foi nei o Tolumaanave, Misi Lukisua. A, le aualii uma lava na tou te faatasi i ina Natu, le aumaia nei le lipoti. Ioe. Ia, ae faafetai i le afioga i le Faaaloaloga. Vaai na e alu le faapitoa, vaai le tatou mea fou lea, tatou oloa fou lea o le PU Stone. Na lea ua pau maualalo le tau. A, o le faalauiloa lena a tatou kamupani, lea e pau ai lalo le tau. A, ina ia fai sina suiga. Aua e alu atu loa le tagata o oe le fale muamua lea ua pipii ai mea ia te au, fai mai, e, ka toe faatau mai ni tatou mea. A, ka toe faatau mai ni tatou PU Stone. Ia, o tatou panels, o tatou boards, a, fai se suiga i le uo o lou fale. A, ia, e te vaai atu i le tele o ofisa o le Malo lea ua i ai, oka, matautia. A, matautia le mea lea ua i ai ia tatou, ia faiga a le tatou motoga. Ia, e le gata o ia faamalama i ofisa. A, ia, na ou alu foi nei i le ofisa o numera faamaumauina. A, oh, ka ke kofo konga e fai mai le aufaigaluega, Kota, ua vaai kou ia faamalama, a, lele ua matua matagofie, a, ma io ie. Kua leai se kusa la e ola lea malulu, le vevela le vevela ai le la, matua le lagona ai totonu. A, ua o i na ou fesili ai, a, na ou fesili ai ia Lupematasila, ma e na faailoa mai lava ia le tulaga i le, a foi nei mai o le igoa o le ie lea o le block out. Ia ou te fia malamalama ka ita ia i le igoa. A, e pei o lea e taofi i fafo le vevela. E, a sau lava le ie e fetaui ma le, ma le a foi le igoa o le mea. Ia, o le tulaga lena i le, a, a faapea e sau le ie ia e fetaui lava ma le tulaga i le ea malulu, pigi. A, ia, faafetai ai lava i nai Matagaluega a le Malo, ia o nai ofisa o nai pisinisi, ia i le faaaogaina o le tautua a le tatou motoga. Faafetai tele foi lava i nai a tatou uo, a, ma nai a tatou paaga, a, faapea ona tatou mafuta i tatou polokalame, luga i tatou ala ata eseese, nai a tatou polokalame eseese, ia ua mafai ona outou faalauiloa ma outou share ia, ia faalauiloa a le tatou kamupani. Faafetai i lo outou sao taua, faafetai i lo outou manatu foi, ia i si auaunaga foi a si tamalii, ia Lupematasila, ia ae le gata i lea o si ona aiga, si ona faletua ma si ona aiga, ia i le tulaga e pei ona i ai. Ae ua susu mai le motoga. E te talitonu i oloa nei tatou te talanoa ai ma taumafai e faailoa atu, pe a e susu mai le motoga i Fugalei, ia ma le tulaga foi lea e pei ona i ai lana tautua. Tatou masini, loli, la e faagasolo lava. Ioe, la e faagasolo lava le tautua o masini, loli ma tulaga faapena mo galuega a si o tatou atunuu. Le tautua foi a ia tatou oloa ia e faaaoga ai le eletise. masini talavalava, faatau se masini talavalava. Ioe, a e alofa i lou toalua, leai lava se meaalofa pito sili a na e tago e faatau mo si ou toalua. Vaai, manaia ia o le suiga. O lea la ua tau atu i si o tatou atunuu, leaga e i ai le mau faapea, e, vaai, e le i mama ia, ia loomatutua i le saofafai i le paipa, ia, lea la ua taumafai e faamatalatala atu. Ua tele lava le suiga i lau vaai i Samoa. A, faafetai lava i nai o tatou aiga i atunuu mamao, le tou faamaite, le tou fai mea lelei i nai o tatou aiga i Samoa nei. Ua seasea, ua seasea se aiga, ioe, i Samoa nei, o toe saofafai e olo ni tagamea i le paipa, tulou. Ua tele lava o aiga ua faaaoga masini talavalava. O itu nei, e le gata e le tele se eletise e alu ai, a o le tulaga i le sefe o le suavai. Ioe. Ia, ma le tulaga i le sefe mai le taimi o le tina o le aiga, la e vili le tagamea, ia la ua fai atu isi ana feau. A, aemaise lava ia nai tina, a, faatau se masini talavalava la e maua i le moatoga. A faapea ua leaga le TV, a, ia la e maua tatou TV eseese size i le moatoga. Tulaga i pusa aisa, pusa aisa tu, pusa aisa tatia, a, o ngā umu uila, la e maua, maua i le moatoga. A, ia, ua taumafai le tatou kamupani ina ia tuufaatasi uma ou manaoga, ia tasi lava le fale e te faatau ai, faatotoga lou maota atoa. Moega, ono seki nofoa faamalu, seki nofoa laupapa, ma le tele ma le anoanoai, laulauai, ia, mai lava i le fa nofoa e tau i le 12 nofoa, a, ia, o tulaga ia tatou pusa tu, pusa lavalava laiti, pusa feoloolo ma le lapopoa, o sefe tuu ai ipu. Le faapitoa foi la e alu mo le tatou 25% e faapitoa mo malumalu tapuai. Ia, lea ua faailoa mai e le tatou kamupani, lea ua mafai ona tuu ai totonu ma mea o ie faamalama. Lea ua tuu ai ma ie faamalama i le faapitoa lena. Ia, o tulaga i laulau faamantuga, o nofoa o faafeagaiga, ositaulaga, tiakono, o a uma tofiga, fau e le moatoga nofoa e ese mai. Tatou pule laa tioata, faatotogaina o le maota o le galuega po o le maota le nofo ai le faafeagaiga ma le faletua ma lona aiga. Faatotoga mai le moatoga e alu uma i lalo o le tatou 25% deposit. 18 masina e togitogi ai le aitalafu lea totoe e aunoa ma se tului, interest free. Ia, ae maea loa lena, ia faatoa fiki loa le tatou interest pe a faapea ua maea le 18 masina e pei ona aiaia i le feagaiga. Ia, le tulaga i tatou faletalimalo, faafetai nai a tatou malo malaga mai, faafetai i usugafono eseese, ia, o lo o faamautu i le tatou faletalimalo. Ia, faafetai foi i nai aiga malaga mai i isi atunuu, nai o tatou aiga Samoa malaga mai ma faamautu i le moatoga ona o nisi o faalavelave o aiga e pei ona i ai. Faafetai i le faaaogaina o le tautua ma le auaunaga a le tatou kamupani o le moatoga, le Moatoga Hotel. Ia, lea foi o lo o maua tatou vai faalenatura, ia, mo le soifua maloloina. Faaalu sina au seleni, faatau le vai sasalapa $35, tala Samoa. Le vai esi, ia, o le vai kuava, o le vai tamaligi, ia, ma le lau avoka. E aoga mo lou soifua maloloina lelei. La foi e maua tatou fualaau faalenatura, ia, mai i atunuu i fafo. Ia, e pei o le meta, o le nano, e pei ona aoga tele mo le soifua maloloina o si o tatou atunuu. Ia, aua ua iloa ia fualaau i luga o upega tafailagi i le tele o le aoga i si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga lena i le tautua a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei, ia, aua lava le tulaga faamalieina o si o tatou atunuu i lana tautua i auaunaga eseese. Ia, o le tulaga foi i numera telefoni faafesootai, 2701 tatou faletalimalo, 2701. Ia, numera lena a le tatou faletalimalo. O le 2464 po o le 31898, 2464 po o le 31898, o le numera lena, ia, a le tatou auaunaga o meafale, ia, o tatou masini ma tulaga i isi a tatou auaunaga. Le tatou Seki Rims, oka, se i tou vaai la taeao, se i ou alu atu la e pue mai taeao ia le tatou tulaga i tatou mats la ua maua i le tatou kamupani o le Motoga, ia, i lalo o le auaunaga a le tatou Seki Rims, pei ona tautua ai foi i le alo e faasino le afioga i le alii pule ia Lupematasila ma le faletua, ia, le tamaitai ia Sala Mariah, ia, aemaise ia si ona toalua foi ia Misa Kas, ia, e pei ona i ai le le la auaunaga o le Seki Rings, mo le faaauleleiina o lou sa. Ia, sui foi nofoa o le taavale, kava foeuli, ia ma nisi teuga e te manao ai, maua uma i le matoga. Agai ane, faafesootai tatou numera, ia ae sili lava lou susu ane e te talitonu ai. Ia, faafetai foi i le tautua ma le auaunaga a le susuga ia Mase Josh Mase. Ia, ma le tautua a le tatou Avea Digital, Avea Digital. Pei e tau mamafa ou laugutu i le tauga o le upu lea o le digital. Avea Digital. E! O le mea lea e i ai, sole pe ua, pe ua ka faavalevalea e tau ia upu. A o ia upu e tau mai aso o ka pepe. A fai atu le tau ao o le tauga. Ioe. Ia, pei ona tuufaatasia tatou polokalame le Avea Digital. Pe a fia fai lau YouTube, maua sina au seleni. Aemaise tatou ia nofo i Samoa. Toatele lava o nisi la e aumau i atunuu mamao, ia la ua fai lava ona pei o le susuga ia Manatu Lelei, o Moose the Man, la ua mafai e laua, latou na, na tala nai a latou seleni i luga o le YouTube. Ia, ae mo tatou i Samoa nei, tatou o i luga o le fesootai le susuga ia Mase, Josh Mase, ia, ina ia maua sina seleni e fesoasoani foi i nisi au mea e fai i lou aiga. Ioe. Ia, le tautua a le tatou kamupani rental, taavale totogi le AA Rentals, pei ona i ai si o tatou nuu i Lepea, ia, le tautua ma le auaunaga i taavale agagata ma matagofie, ia, ma so o se ituaiga taavale. Ioe, ia, le tautua foi a le uso ia Phil Peter, ia, le Blessing, le Grace and Blessings Rental i Lotopa, ia, le MS Rental, pei ona i ai lana tautua i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Fesootai mai kota, ia, tatou talanoa la, e le se tau taugofie, taavale lelei mo femalagaaiga, ia a o i ai i Samoa nei. Tatou talanoa faaauau i nisi o vaega, ia aua lava ia le nofoilo foi i si o tatou atunuu i Samoa nei ma atunuu e mamao. O le tulaga lea e faafesili mai nisi i le ufi, vaavaai i le ufi. Na oo lava ina po o fai au ʻeliga ufi. Ioe. Ia, e le i ai lava se mafau e ʻeli le ufi anapo. Mo le faamoemoe lea na fai ananei. Ae ua ou te i ma te foi mai ma matou aiga ma aku e asi atu ia si ou tinā. Sole, ua ʻeli e lou atalii. Sole, ʻeli moli uila. Ia, faaola atu loa ma le taavale. Faasasaga loa i ma moli, ʻeli loa. Ia, e a foi, e leai lava se, e leai lava se leaga e pule lava oe i le taimi e ʻeli ai lau ufi. Pe ʻeli i le leva o le po, pe ʻeli i le vaveao, pe ʻeli i le po uliuli, po o le a lava. E pule lava le faifaatoaga ia i le taimi e faaaoga ai lana, e selesele ai lana ia faatoaga. Ia, aua e fai mai isi sole, pe ia se ufiga oi le ufi a kota la ua ʻeli ma le po. Ia, ioe, o le tulaga lena. Ia, ua aoga foi nai, ia, nai vaega foi na tuuina atu i lalo o le palapala, faafetai i le Atua. Le upu a foi le masani ai, tatou a tuu i lalo a o le Atua e faasusu ma faatupu ma faaola ma faafua ia tatou, ia tatou faatoaga o tuuina atu i lalo. Faapena tatou mea fafaga. Ia, o matou puaa ia ua i ai, sole, matuai la potopoto. O le mea lea ua i ai, ua le savavali, ae pei e taavavale. A tulaga lena, tuu lava i lalo. Fautuaga lena mo si o tatou atunuu, aemaise le tupulaga e soona fai le olaga, ioe, soona fai lava le olaga, ae le o ifo tuu i lalo sina meaai. E i ai lava nai tupulaga ou te maua atu lava i nisi o taimi, la e totofai mai autafa o le fale, toto le fanua. Ia, afai la e usu i le taeao, ta le 8, alu e toto, ia faifai lana faatoaga ma ta le 12, alu loa e tafao. Ia, o le a le mea e pole ai, o lea ua uma ona tuu i lalo le meaai mo le aiga i le lumanai. Pei o le tulaga lena. I lou lava talitonuga o le matuai lelei lava o le tulaga pe a toaga toto i lalo meaai. Se leai se oi, leai se toe pisa ni mativa, leai se toe pisa i le taugata o le soifuaga, pe a lava a mea e te tua oe ia i ai. Ioe, tatou te le faamoemoe i oloa mai nisi tagata mai nisi atunuu, tatou te faamoemoe lava tatou i oloa mafai ona tatou faia fua o faatoaga. Pei lava ona sagisagi mai le Afioga i le Alii Palemia, le tama o le atunuu, toaga toto meaai, toto meaai, toto meaai. E le faapea ua fai atu le toaga e toto le maluaga, toto le meaai, toto le meaai mo le lumanai o lou aiga. Ia, tatou faagasolo lea tatou mataupu talatalanoa i lenei taimi o le afiafi. Ia, o lea ua talia. O lea ua talia se faaiuga a le Faamasinoga, pei ona faaiu ai i le aso. I le aso Lua, i le aso ananafi, ia taualumaga o le Faamasinoga e pei ona lui ai i se mataupu faaletulafono e le Vaega Faaupufai a le HRPP po o le Itu Agai, ia le tulaga o le filifilia o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae a le Faatuatua i le Atua, a le Fono Faavae o itumalo, e pei ona i ai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea la ua talia se faaiuga e pei ona... A o le mea la e malie ai, o le mea e malie i lata ita matau atu i le tulaga i le mataupu lea. Na tasi lava le itu na tatou iloa e tatou ia le, lea na faaopoopo ifo na o le itu a le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. A o lea ua aliae ifo nei i le solo la foi faaopoopo ai ma le sui o Faleata 2, ia Leatinuu Wayne, ia foi nei e, lea la o itu faafaamasino lea na i ai, o le vaega a le Vaega Faaupufai a le HRPP, o le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Fiame Naomi Mataafa, Leatinuu Wayne, ia, ma le Ofisa o le Loia Sili. Ioe, ia la ua talia ua maea ia ona fai mo mea o submissions, finauga faaletulafono a loia o lo o tulai mo itu nei, ia, aua lava le tulaga e pei ona i ai ia le taualumaga o le mataupu lea i le lui faaletulafono a le Vaega Faaupufai a le HRPP e faasaga lea ae lalago i ai Fiame Naomi Mataafa o le sui tutoatasi, ua e le o aloaia le supo ia i totonu. E le o aloaia le supo i totonu i, ua tatou toe ai supo lava pe a latalata i le isi faiga palota, pe a oo atu i ai, o i ai lava ni tagata o le supo. O i ai lava nisi o le supo. Ae i le tulaga lava ia i le mataupu, o le mataupu na faaulu e le Vaega Faaupufai a le Itu Agai le HRPP, ia, lea la na toe tatala ai e le Vaega a le HRPP se latou talosaga e tatala le avanoa i ni sui, tai pei la o sui tutoatasi, ia, e fia lalago i lo latou fai ni a latou affidavit, ia, i tulaga i le mataupu lea o le filifilia. I le latou mau e soli faavae, e soli tulafono, e soli tulafono le filifiliga o Taitaifono o Fono Faavae pei ona tofia i le poloketi lea o le $2 miliona i Fono Faavae 51 a si o tatou atunuu, ia e pei ona i ai. I le latou mau ua sui faiga faavae. O le suia o faiga faavae ia na suia ai mai i le paeaiga talu ai, sa faapea ona o le sui faipule lava e manumalo, o le sui lava lena o le a seei i le nofoa o le Fono Faavae e avea ma Taitaifono. Ae peitai, na toe suia, e i ai mafuaaga. E i ai mafuaaga na ala ai ona toe iloilo ina ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea la sa ae ai le tofa i le pulega Malo fou ua omai ma le faatinoga o latou faiga faavae. Ia manatua na pese ai lava foi ia le Taitai o le Itu Agai a o avea ma Taitai o le Malo. E pule lava le Malo i ana faiga faavae. E pule lava le Malo i ana faiga faavae. A o le fesili lava lea ua tulai mai i le mafaufau, a o le a ea le uiga ua ala ai ona o ave lenei tagi? Pe o le mea ia ona o le taimi sa tulai mai ai e avea foi ma Taitai o le Malo, Taitai o le atunuu, e pule lava latou ia i latou faiga faavae. Ae ina ua sui loa le Malo ua sui mai i, o le a le uiga o le faamatalaga e pule le Malo i ana faiga faavae? A o le a la le mea ua le tuu ai le avanoa e pule le faigamalo, le taitaiga a le Afioga i le Palemia, le Laaulialemalietoa, i faiga faavae a lana pulega Malo e limataitaiina ai ia le tulaga i le tatou poloketi, aemaise o le faaaogaina o tupe. Faaaogaina o tupe. I le matau a le faigamalo ina ua tulai mai, toe teuteu ma toe fai ni faiga faavae fou ina ia limataitaiina ai le poloketi lea o tupe, ona o tupe o tupe a le Malo. Lea la e i ai ma le isi faiga faavae lea sa faailoa e e le ofisa, e le tamaitai loia sili i le taimi na faalauiloa ai le faamoemoe lea. O tupe e avatu i tua i fono faavae, e tumau pea o le property a le Malo. Ioe, e tumau pea o se mea totino a le Malo. O le ownership foi o le tupe, e tumau pea o le Malo. Ioe, o isi faiga faavae ia na sui, ina ua na faavae mai e le faigamalo fou, ina ua iloilo le tulaga i le faatinoga o le poloketi i le paeaiga talu ai, na tele lava lape. Na tele lape, na tele faaletonu, lea na mafai ona iloiloina ai loa, ia ma aumai loa i se tulaga foi lea, sui faiga faavae. Mea ma tatou matau i le taimi o le faiga palota, e le i ai lava se isi vaega faaupufai na o e lalago le poloketi lea a mea a tulai mai latou ona omai lea toe faaauau. E le i tupu. E le i tupu lena tulaga. E le i i ai ma se vaega faaupufai e ese mai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o latou e ana le pepe lea. A mea na faapea mai se latou anava i lena taimi o tapenaga o le faiga palota, a matou tulai, matou te o atu faaauau ae sii i luga. E le i i ai ma se isi. E le i i ai ma se isi lava Vaega Faaupufai. O le anava foi lava lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na toe momoli, ae ua sii, o le a sii mai le miliona sa i ai i le $2 miliona. Ioe. Aua o le fesili lava e fesili ai le atunuu, ma ou te iloa, o i lea na mafua ai ona lilifa le finagalo o le atunuu e lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota na mavae atu i le tausaga na tea nei, ona o le tulaga o la e iloa e le atunuu na tupu le poloketi. Na tupu. O a faafitauli na i ai, e le o ni faafitauli na mai le Malo. O faafitauli na i ai, na mafua mai le faaaogaina o seleni na aumai i tua i Fono Faavae, e le o se faafitauli o le Malo. Ua atamamai le atunuu ma o latou silafia, ia o le a fai lava lea mea ma tuuai le Malo, tuuai le Malo. A o lea e manino, na aumai tupe a le Malo i tua i Fono Faavae mo le faaaogaina. A o ai lea na lape? Fono Faavae. Komiti o Fono Faavae. Ou te le tusi le lima po o ai le Fono Faavae a o ai le itumalo. O i la, lea na faavae mai loa se finagalo ina ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma filifilia ua avea tusilima le Vaega Faaupufai, avea Laaulialemalietoa e avea ma Palemia, e taitaia le Faigamalo. Lea la na toe teuteu ai loa, na faavae mai le teuteuga lea o faiga faavae i luitau tetele lea sa feagai ma le poloketi i le paeaiga talu ai. Tusa la e pei o lea na toe amend, pe sa toe teuteu le Tulafono ma faiga faavae e limataitaiina ai tupe, ona o le naunautaiga o le Faigamalo ma le Taitai ia malu tupe, ia agai sao le tupe i le mea e tatau ona faaaoga ai e tusa ma le anava a le Malo, ia manuia Samoa aoao, ia manuia le atunuu atoa. O ai se limavaivai ia manuia, ia manuia. E le faapea la o fai mai le Malo, na o tagata limavaivai ina ia manuia, leai. E oo lava i le au lava le tamaoaiga, lelei lo latou tamaoaiga, lea foi e maua le avanoa e o ane ai e talosaga mo ni mea e faaleleia ai a latou foi, o latou foi aiga. O i la lea e tagai ai se lagona foi lea, i le taimi foi a o avea le Taitai o le Itu Agai ma Taitai o le Malo i Paeaiga i le taimi tele sa i ai i le fia tausaga talu ai, o le mau lava lea sa faalogo foi i lea foi tamalii a o avea ma Taitai, e pule lava le Malo i ana faiga faavae. Ioe, e pule lava le Malo i ana faiga faavae. Ae ina ua aliae mai le mataupu lea ina ua lui faaletulafono le filifilia o Taitaifono o Fono Faavae, na fesili lava lou mafaufau. Faamata ea o le upu lea sa pese ai, a lea pei ua tupu loa i le itu lea, Ua le talia gofie ia. Pule le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i ana faiga faavae. A o le autū o nei mea uma ina ia puipuia tupe. Ia puipuia tupe a le atunuu. Aua ne i toe i ai le tulaga o le faaaoga ma le lē fuafuaina lelei. Aua o le mea moni lava, a tatou o nei e vaili le atoponapona o le faaaogaina o le poloketi o le miliona, e i ai aiga e augapiu ma se mea e tasi na maua. Lipi, la'i, pi'i, ae fai mai le loomatua i le sipelaga, ina ua sau lana tamaitiiti fai mai, mama, fai mai le faiaoga e sipela atu le lipi. Mai le loomatua, e, iola e si au tama, li pi'i lipi, ioe, li pi'i lipi. E i ai la aiga, e fai atu lau tala leaga e toatele ou aiga. E le na o Faleata foi so'u itumalo ma o lo o i ai ni ou aiga. Ioe, toatele le atunuu na tusitusi mai i lena paeaiga ua tuanai atu. Uma lelei le paeaiga, e augapiu, e lipi, ma se mea e tasi na maua mai le poloketi o le miliona lea na faagasolo. Ioe, mai i le poloketi a le miliona. E i ai aiga ua alu le faalua, faatolu, ona o le a? O latou sootaga ma i latou ia e nonofo i totonu o fono faavae. Sa avea ma ofisa o le fono faavae, tagata ofisa o le fono faavae. Ia na fai lava e le o latou, ae galo ai le atunuu atoa. Ioe. O le mea lena, e moi lava aua o le mea na i ai, kapisa, kapisa solo, ua o fai tala o uilipaelo. E le i i ai ma se Vaega Faaupufai na mafai ona o latou lagolagoina ma faapea mai, a mea a uma ia le a matou tulai mai pe a filifilia matou e Samoa, matou te o atu e faaauau le poloketi o le miliona ae o le a sii pe 1.5 pe fia. E le i i ai se mea na tupu. Ioe. Ae ina ua toe faatulaga le faiga palota i le tausaga talu ai, a lea sa o lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le gata ina sii i luga i le 2 miliona le poloketi mo itumalo e 51, 10 miliona i le paeaiga, ae i se tulaga foi lea o le a filifilia ni tagata faatuatuaina, filifilia ni tagata e latou te lalago i le mau lea a le Malo, ia manuia aiga. Ia aua ne i faapito manu ia tasi. Ia mulimulitaia le tulaga i le faatinoga o le faagasoloina o galuega o le poloketi. Lea la na ala ai ona teuteu ia faiga faavae. Lea na ala ai na teuteu. Ma ae ai loa se tofa, ia, o le a faatusi talosaga, o le a faasalalau le avanoa, o le a le toe okomeki le tofi Taitaifono o le Fono Faavae. Faapea a filifilia lava oe e avea ma faipule, o oe foi o le a e taitaia le Fono Faavae. O oe foi o le a avea ma Taitaifono o le Fono Faavae. Teuteu loa faiga faavae a le faigamalo lea sa poloka mai ai lava le poloketi i le faaiuga o le tausaga talu ai seia oo mai i le amataga o le tausaga lenei, 2026. Aumai loa faiga faavae lea sa faalauiloa e le gata i motu Salafai, o Tumua nei, ae na toe fai aoaoga mo i latou o le a, lea ua filifilia mo le faatinoga o le vaega lea. O le a le mea na i ai? Na matuai sau i se suiga tele. O le naunautaiga o le Malo ia puipuia ana aseta. O ana aseta? O tupe. O le naunautaiga o le faigamalo ia manuia le atunuu atoa. A la lea ua i ai loa le faiga fou lea. E tusi talosaga le avanoa o le Taitaifono. Faasalalau le avanoa o le Taitaifono. Aumai criteria e fua i ai le talosaga a le o le a fia talosaga mo le avanoa. Ia lea na tatou matauina uma lava. Na i ai tusi talosaga na ave, ae ave ai ma le tetee, lea na agiga i totonu o le faamasinoga. Ioe, e le gata ina ave le tusi talosaga i le tulaga o le fia auai pea foi le tusi talosaga e avea ma Taitaifono o le Fono Faavae, ae toe alu atu ai ma le tusi tetee. Toe alu atu ai ma le tusi tetee. I le tulaga la, a pei o au a ou tago foi e aumai faapea o au lea ou te saofai atu i i. A o le saili mai se avanoa o se isi faapea e sau e, e fia fealuai i sau taxi. La aumai lau ia tamai pisinisi e fai ai se kala. A faapea e aumai se tusi talosaga a se isi faapea, lea ua ou faasalalau atu, ia, maomia sau ave taxi o aiaiga nei. $300 le turn in le vaiaso, ia, e le ulaula, ma e le taumafa ava malosi le avetaavale, le tago i fualaau faasaina. Ia mamā mai lou ripoti i le Ofisa o Leoleo, ia, ma ia i ai le tulaga foi lea, ia faamaoni ma ia tulaga lelei tausiga o le taavale. O aiaiga na. Ae o mai nisi avetaavale e omai foi lele ma latou tusi talosaga. E aumai le tusi talosaga, lea e faamalieina mai mea ia. Ae tetee i se vaega na ou avatua, fai mai leai ua taatia mai pea le inu pia ia ma le sikaleki. Ou te ioe e mafai ona ou suea le 300 ae ou te tetee tele i le faapea mai e le ulaula ma le inu pia. O au la, o au o le tagata e ona le meatotino. E le mafai ona ou talia lea ituaiga tusi talosaga faapea. E le gata ina talosaga mai, a o la e tetee. E ese na talosaga, a o la foi e toe tetee. Ae o le mea moni lava ia, tusi mai ia te au, o au lea e ona le taxi lea e fealuai ai, ia faamalieina uma mea ia. E faapena le mea lea na tupu i taimi na tusi talosaga ai i avanoa Taitaifono. E le gata na tusi talosaga i le fia avea ai ma le agavaa e faailoa le tulaga e tusi talosaga i le nofoa po o le avanoa o le Taitaifono o le Fono Faavae, ae toe alu atu ai i tua ma le tetee i le poloketi. O le a le ituaiga filiga? Aua na aliae uma mea ia i taualumaga o le faamasinoga lea na fai. Ioe. Ae o le finauga a le loia sa tulai mo le itu sa faauluina le talosaga, po o le Itu Agai, na faavae lana finauga faapea, aisea ua tilotilo ai fua i le tusi tetee, le protest letter, ae le tagai o lea ua faamalieina avatu le talosaga. E faafefea ona tupu lea mea? How come e mafai ai ona ou tago e talia se mea faapea? E manao e sau e fealuai i lau taxi, ae le manao e, e usitai le mea lea ou te manao atu ai. O au e ona le taxi. E manao e sau e fealuai i lau taxi, ae le manao e usitai i le mea lea ta te fai atu ai, e aua le taumafa tapaa, aua le ne i inu pia i totonu o le taavale, aua le tago i fualaau faasaina. Faafefea ona tupu lea ituaiga mea? Ia, pei la o nai vaega na, ioe. Aua o le isi itu, i le matau foi lea na laga i le mataupu lea, faapea ua ave uma lava e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia tofiga o Taitaifono. Ae o le tulaga i Sui Taitaifono, o lea e agavaa ai ia le vaega lea, le isi vaega. A o le mea moni lava ia, ia, o le tulaga moni lava ia, ia e tatau lava ona, ia, tailo i ai, aua e le avea sou manatu e fai fua le faaiuga a le Faamasinoga. O tatou lava faasoa, tatou te faasoa i mea o lo o mafai ona tatou faasoa i ai. Ae le mafai ona ou fai atu o le faaiuga lea a le Faamasinoga e tatau ona i ai. No. Le mafai, o lau ia lea, tatou lava faasoa e masani ai. Faafeiloai atu ia Pele, Poefua lea faapea ona mafuta mai. Faafetai tele lava i le tina ia Pele. A ua uma ona avatu lau vote. Ioe, ou te iloa o lau vote lena na ua ua e ausia ai loa le tulaga na e te manao ai. Ioe. Ia, ae i le tulaga lena, lea la ua talia nei se faaiuga mai le Faamasinoga i le iloiloga lea. O le Faamasino ia Satiu, le Faamasino Sili ia Satiu Simativa Perese, ia, ma lona soatau ia Leiataualesa Daryl Clark, o i laua lea sa seei i le tauavameaina o le mataupu lenei. Ae manatua, o lea na, na ave muamua e le Vaega Faaupufai a le HRPP le mataupu lea i totonu i le Faamasinoga. Lea na aumai ai le tali, lea na aumai ai le tali a le Faamasinoga, le Afioga lava i le Faamasino Sili ia Satiu Simativa Perese, ia le tulaga ina ua tusi atu le se talosaga foi a le HRPP i lena taimi, i le uluai taimi na valaau ai le mataupu lea. E uiga lava i le tofiga o le Taitaifono, ma le faapea atu i le isi a latou talosaga e taofi le migoi o le poloketi, taofi le faagaoioiina o le poloketi seia maea ia le latou mataupu. Lea sa teena, sa togi i fafo e le Afioga i le Faamasino Sili. Ma faapea mai, ia, i lona lava finagalo, o e pule lava le Malo ia i ana faiga faavae, ma e le feaiaai mea ia i le finagalo lena o le Faamasino Sili i le taimi muamua o le mataupu lea. O le tulaga foi i le faapea mai e taofi, e aumai se poloaiga a le Faamasinoga e taofi ai le faagaoioiga o le poloketi o le miliona, e a foi nei e le, fai mai le Faamasinoga e leai, leaga o le atinae mo le manuia o tagata. Lea na ala ai ona mafai ona tufa le tatou 150. Aua e ana faapea nei e taofi e le taimi lena e le Faamasino Sili aemaise poloaiga a le Faamasinoga e taofi ai, e le maua e tatou le 150. O le 150 lena, o le 1.8 miliona foi lea na faamaea mai o le Paeaiga talu ai. Paeaiga talu ai. Se i vaai la i ai, faafetai lava i le faatofalaiga foi a le Afioga i le Palemia, aemaise ia le faigamalo ua tulai mai, i le manaia ia o le omai toe faatumu muamua mai le mea lea. Ana ana faapea i lou talitonuga i le lagona foi lea, fanu e le omai lava toe faafoi mai ia mea. Fanu e omai lava toe omai agai i. Ioe. Ia, ese la le tulaga tatou te tilotilo i ai, ina ua omai le Vaega Faaupufai, omai toe faauma mai le mea o le Paeaiga talu ai. Ia, ia te au ia la e manaia, manaia tele. Ia, a o le tulaga lena, tatou talia. Ia, po o le a le taunuuga o le mataupu lea, aua o lea na toe lui e le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP i le Faamasinoga Apili, ia le tulaga i le mataupu lava lea i le Taitaifono Fono Faavae ma le poloketi $2 miliona. O le isi a tatou mataupu mo lenei afiafi, 88 masina po o le 7 tausaga ma le 4 masina lea ua faafalepuipui ai, mataupu mai le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Faafalepuipui ai le tama, se tama 45 tausaga. Le ituaiga age lea i ai au. 40 i le 50 tausaga le matua. 45 tausaga o le tama ua faafalepuipui 7 tausaga ma le 4 masina i gaoioiga, gaoioiga le talafeagai i lona afine fai. Tama a le fafine lea la te nonofo. O le manaia ua ou vaai, na tusi lau post i le mataupu lea. Ae ua ou toe fia talanoa i ai i le mataupu lenei. O le e ese le ese le leaga ia o tagata ia e aafia i le mataupu lenei. I taualumaga o le faamasinoga, 11 tausaga o le teineitiiti i le taimi na aafia ai i le mataupu lea. Ioe, o le matuai le lelei ai, ae ala ona ou pisapisa au ia i lenei mataupu, matuai ota leai atu lava i ai. Ese lota inoino i tagata e aafia mai ituaiga mataupu faapea. Ua tausi tausi, lea ua e sau nei e fia fai toalua i le fafine. O le fafine e fai lana fanau. Tausi, o lau fanau, amuia oe. Amuia oe le tamaloa lea ua e sau ua matutua le fanau a le fafine. O le a le uiga o lau tala? Se leaga o le olaga lenei, taatia tala a le lalolagi. Taatia tala a le lalolagi e pasi mai ma alu atu. Ae a e mafaufau lelei i ai, lea ua e sau ua e fia fai toalua i le fafine. E sau e nofo i le fafine, ua e alofa i le fafine. O lou alofa i le fafine, o lou alofa foi lena i lana fanau. Ioe. O lou alofa foi lena i lana fanau. Amuia oe ke sau o matutua le fanau a le fafine. E moi lava la e ese le tama o tamaiti. Ae faaamuia ia oe e te le toe tigaina i le ao ma le po. Ioe, ao ma le po, ao ma le po. Lea ua e sau ai ai tamaiti. A o lau gaioina, gaioiga lea ua fai, o le matua le lelei lava. Ioe. Lea ua valaau atu tamaiti, Papa, Daddy, ioe, lea ua alu le to lena tamaiti, lea ua to lai oe. Lea ua uma fai le latou tiga. Ia, o le ua agaleaga le tou tama. Ah, kau fai so'u toalua e. Ia, e agree ai tamaiti pe a faamalamalama lelei tamaiti. Kau fai so'u toalua. Pe a faapea ua toe fia fai toalua le fafine. Ah, ia, o le tou tama lea. Ah, aua tou te faapea e, tou te le usitai ai ona faapea e le o se tou tama moi. Ah, lea la ua tausi. Fai atu au feau, sau se afine mai ia le togi mai le kasolo. Sau se atalii e mai le kai mai se faamolemole. Ua vaai na o lou nofonofo. Ah, na o lou nofonofo oe o le tama. Na o lou nofonofo a lea ua feagiai solo ia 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 lau fanau fai, tulou le upu lea. Ioe, lau fanau fai, lou feagiai solo fai mai au feau. A o lea ua matuai e koe. Moni finagalo o le atunuu. 7 tausaga ma le 4 masina, tulou a le faamasinoga, e le lava. E le lava. Ioe, aga 7 tausaga ma le ta o le ulu ia tae. A, faasau fafo le faavalevalea la i ai. O le mea la e malie ai taualumaga o le faamasinoga. I le ripoti, momoli lava le faafetai ma le faamalo foi i le ripoti sa faapea ona aumai e le susuga i le faafeagaiga ma le pulenuu, o le nuu lea a lea sa lea i ai le faalavelave lea. Na faailoa mai, e le i faailoaina mai ai ni itu lelei o le tamaloa lea. Ae aumai le tusi a le tiga o le teineitiiti na aafia ma faailoa i luma o le faamasinoga, o le tamaloa ese le alofa, o lou toalua ese, ese le alofa. Ioe, o le matua alofa o alofa. Ia alofa o alofa lou sosofa. A, o a alofa lou masofa se i vaai ai. A, e te le vaai, ua sili foi ia te oe le tamaloa. Ua sili foi ia te oe lena tamaloa faavalevalea ma lana mea na fai, nai lo lau tama na fanau mai lou manava. Ia, a lea ua fai atu le tusi. O i la, na matuai feteenai ai le finagalo o le faamasinoga, e feteenai tusi nei. Fai mai le tusi a le faifeau ma le pulenuu i le faamatalaga i le ripoti na aumai, e le i aliae mai ai i totonu ni uiga lelei o le tamaloa. Lona uiga o se tusi faapea, ia ou te iloa le tamaloa lena. Ioe, o pai, o pai a o ko pai lona faaiu. Ou te iloa, o ia o se tamaloa e nofo i le matou nuu. Ioe, e le i ai ni ona uiga lelei na aumai ai i i. Ae avatu le tusi a le tiga o le teineitiiti, le tiga o le victim, ae alu atu ai, oh, e o le tamaloa, o le tamaloa o le matuai alofa lava. Ioe, e fai uma e le tamaloa mea uma. Fufulu ou tinivae, fufulu somo ou maka, fufulu mai mataekuli ou taliga. Ioe, ma le isi la vaega o le tusi a le tina na fai. Fai mai, ua talia e lana fanau le faatoesega a lona toalua, a le tamaloa amio valea lea. Se vaai le alu a le fafine, ka fiolae. Valea le mea a le tamaloa na fai, a o lea ua faavalevalea atu ai ma le fafine. Lea ua alu a le fafine e taumafai e ave ni lelei ina ia faasaoina mai ai lona toalua lea. A, mai lea ua alu fai, ave le tusi i le faamasinoga, fai mai ua talia aloaia e lana fanau le faatoesega a le tamaloa. Ae i le tusi a le faanofo vaavaaia, po o le ripoti a le faanofo vaavaaia, manatua la le ripoti a le faanofo vaavaaia, e faatalanoa e le faanofo vaavaaia le victim. O le lipoti a le faanofo vaavaaia, e sau agai i le tagata na aafia, le teineitiiti. Sau le lipoti a le teineitiiti na faamatala e le faanofo vaavaaia. Fai mai le teineitiiti, na te le i talia se faatoesega. Lona uiga, o se kenekiki akamai. O se kenekiki akamai. O i la, ua feteenai ai loa ma le mea. Ioe. Fai mai le faamasinoga, e le talitonu le i le tusi a le tiga, a le fafine. Ona o lea o le pulenuu, o le faifeau, ma le faanofo vaavaaia, e matuai mausali lava latou lipoti ia na avatu. Ae alu atu lenei tiga. Ioe. Alu atu lenei tiga, fai lenei tusi. Sole tafiola e. O le a avifo alii le gaugau le mea e faalogologo ai, ma mea o le a galo ai lana fanau. Na ui mai lona manava, tulou. Ioe. Talosia. Ah, talosia foi lea. Ia aua ne i faatupulaia lea mai. I tonu lava lea e tupu mai ai isi mea ia e masani ona tupu. E i ai mea ia e tupu. Matuai gugu lava le tiga, matuai sipi lava le fofoga o le tiga. Musu te ua alu le tamaloa. Ioe. Ua tuu aunoa le tamaloa e fai le mea valea. Lea foi la e i ai ma isi ulugalii e aafia i fualaau faasaina. Ioe. Musu, musu le tiga e tautala, i te ua mamulu atu le alagatupe lea e sau. I te ua leai ni tautaliga auro, leai sana filifili auro. A o mea e sau le fualaau faasaina. Faafitauli tonu lava lea, lea e tupu, lea e tupu i le taimi lenei. Ioe. Se vaai lea tiga ua le kea. Ioe. Ua le kea lava lea tiga. Ua le taua a tutū faatasi mai lona toalua lea. A lona toalua amio valea lea ma lana tama na fanau mai ia te ia, e sili ia te ia lona toalua. Ua sili ia te ia lona toalua nai lo o lana lana keneitiki 11 tausaga lea. Ioe. Se vaai le matautia. Tasi lava le mea lea e liga alu le tiga e faamaopo. Faamaopo le tamaloa lea. Nga e tou te iloa uma. Ioe, o au ia ou te le iloa. Se vaavaai ai. Ua na o le faalogona o le tino, ae galo ai le safa i le olaga atoa o le keneitiki lea, po o lana tamakene lea. Vaivai le mafaufau o le tiga. Vaivai. Lea foi la e tupu le taimi nei i isi tiga. La iloa, le fai e lona toalua le aisa, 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 aisa. Musu e tautala. Ioe. Ae a alofa moni la le tiga i le tamaloa, vili leoleo. Ti, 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 ti. Kali mai loa e le leoleo foi lea, a, talofa ofisa leoleo, salo mai. Vai. O iai a se, o iai a se siga o e leai se toalua sau ma ke nofo e avatu le tamaloa lea avatu e loka. Ioe. E le lelei. Tulou le itupa o nai tinā. E le lelei. E le lelei le uiga lea o lea ituaiga tiga. Tulou nai tinā, e le, e fagatonu lava le tatou talanoaga i le tagata o lo o aafia i mea faapea. Ia o le a vage le magumagu. A, le a le mea lea e te magumagu ai? Se vaai ai, se vaai le faatauvaa o lenei mea e te magumagu ai. A, a o lea ua matuai pogisa ai lau vaai, ua e le manatu, ua e le manatu i si au tama teine, lea o le a safa i le olaga atoa, i lona olaga atoa. A ua e taumafai e ave le tusi i le faamasinoga, ina ia puipui mai le lole. Ke ofo ia te oe i le lē oona o le lole i lau mikimiki. Ua e taumafai e laveai le lole ae faatuatuanai lou lumanai. O lau tama teine e le tausia oe. O lau tama teine lea e avatua le tupe e tuu i lau ato pe a e loa matua. Ioe. O lau tama teine lea e faia mea e te manao ai. Mea uma e te manao ai, e fai e lau tama teine lea pe a maua sona lumanai manuia. Ioe. E tasi lava le mea lea e te tago oe i ai e laveai mai ai lea tamaloa faavale. Sorry, ke fai atu lau tala, talosia, tulou lava le atunuu, talosia ae fasi ane ni pagota i uta le ituaiga moliaga. Ke iloa lau, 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 lau tala moni lava. E le taimi o au faigaluega e taitai ai le Tulafono. E moi lava le fasioti tagata, tulou lou gutu ma le afi. E moi lava i le moliaga lea o le fasioti tagata. Ae o le moliaga pito sili lea na inosia e pagota i le falepuipui. Moliaga lea. Moliaga lea, o le laumei. Ioe. Moliaga lea o le toe totoo i fanau. O le matuai inosia. A le vaavaai lelei e leoleo ia le ituaiga pagota lea, e fasi e pagota matutua la i uta. Leaga o isi pagota la e, tulou le upu, le upu pagota. O isi kamalii la e falepuipui i le taimi nei, ia o nai moliaga ai fa o lima, ia o tulaga lava o a ni moliaga foi e ese mai, ae ese le alolofa i a latou fanau. A avatu la le ituaiga pagota lea, aua o lea ua tau o le pagota ua molia, ua faamaonia moliaga, e togi atu la i uta, o le a le mea, o le a le mea lea e aumai ai oe? Ae tau atu loa i le mea lea, ke laga e le i uma atu ae lave loa ma le mea i aukaliga. Ese le leaga. Ke tuuaia le tiga, le tioa a sao mea a le tamaloa lea. E iloa pe faaono aafia tulaga i fualaau faasaina o se masaloga. Sou na masalo. Ioe. Fua le taumafai ai e laveai mai. Ia, wiki wiki e. Ae ua faatuatuanai ai lana tausi i si ana tama. Mea uma e manao atu ai, si au tama, si au tama falemai ua faalogo atu ua ou tigaina. Sau teineitiiti alu. A lea ua manao e safa i le olaga atoa. Lea foi la lea nisi tinā o faafogafoga mai, ia toa outou loto. O a ni mea le lelei na e tutupu i totonu o tou aiga, le va ma tou toalua, aua le palaai e tautala, aemaise tulaga i fualaau faasaina. Aua ne i suamalie ia te oe le togi atu, lou vaai atu toso mai le TV i le leva o le po, lou vaai atu, oka, sau ma lea mea, sau ma lea mea. E ke fesili, fea mai ai ia mea? Afai foi ua e iloa na e fai e lou toalua fualaau faasaina, a e fiu loa ke fautua e leai, e le alofa iā oe, e le alofa i lau fanau. A e fiu loa e ke fautua, aua e ke fautua muamua. Se tuu ngā mea ou te le manao i mea ngā, leai ou te le manao i mea ngā e fai mai i. E ke fautua muamua. Le va faaleulugalii, tama ma le tiga. A e fautua atu loa la i ai, ua e fiu e fautua atu, ae le kea mai, e toe maua le isi ou toalua. Lea la fai atu sao lava lau tala. E toe maua le isi toalua. Ae i le olaga faifaipea o le fualaau faasaina i totonu o lou aiga, lea la e le taumafai e laveai mai pea le tamaloa lea, ona o le a suamalie le tupe e sau, suamalie le mea ilaila e sau, suamalie mea totino e lau mai, e le taulia na mea. O mea e sau le vete, e toe tafea i le vete. E le sese lena upu. Ioe. Vili leoleo, lipoti. Afai la e tou te nofo i le lona aiga, tapena au mea alu lo tou aiga. Oka, fau ma soloi le tama. Fau ma soloi ka maloloa ie. E sue ai se isi ou toalua. Ae afai lava ua e fiu e fautua e leai ia, e faavavau ai lava la na e safa ai mo fualaau faasaina. Belinda, mafuta mamao mai lava nai oʻu nai oʻu kei laiti ia o Pelinka ma Pele e pue fua. Ioe, io lae ua faatasi faafetai faatasi mai ka le faiga i oʻu kei. Ia, tatou felogogai pea. Pelinka, taumafai ifo e oe ia le paloka a le kenge lea o Pele. Taumafai ifo e oe le paloka. A manuia le paloka a Pele, tatou te selesele uma. Tatou te selesele, ua la toe ai foi kota ma lana fanau i le McDonald. Alofa atu. Tulaga na. Se faatupu manatu. Ioe, se faatupu manatu. Ia, e alofa foi i nai tinā. Ua i le isi tamaloa e faafefe, lea liga le tautala le tinā. Faafefe, faafefe. Ioe, e chik, tautala loa e vaai, e ua le uga o nifo a. E, e ke fefe se u o nifo. Ke tautala koe, e te te ma, oi, oi, te tautala, o. Vai, a u mai nifo, e laa atu loa ma le samala ka i loa ma nifo. Ioe, a vai atu ai pe faafefe mai oe le u o nifo. Na lou laa atu ma le samala, o le a koli loa ma oe i lalo. Ioe, a se tuualalo, ia, ae le fai ai. A, e le sua lau puaa i le tou pā puaa. E pule a tou puaa i le tou pā. E o kota ia, e sua a kota i lana pā puaa. Ioe, ua uma ona tapena le pā puaa a Kota, sua ai a Kota i lana pā puaa. Ioe, si ou uso ia Sio Crowley. Ah, alofa tele mo le uso ma le aiga. Faamanuia le Atua, manaia ia si a lua fanau, foi mai ia galuega a le Atua sa faatasi atu ai le fanau. Manaia laasaga o le aiga, viia le Atua uso. O le tatou mataupu lea e sosoo ai. E le galo ia te au le taimi a o avea ia le susuga ia Tuilaepa, tulou lava ia le Taitai foi o le Itu Agai, sia foi tamalii, lana tautua. Le mafai ona galo ia te au ia le taimi a o avea Tuilaepa ma Palemia i lana mau lea i le galuega faatusitala, ina ua ripoti e nisi o tusitala i lena taimi, ituaiga mataupu la ia, aemaise le mataupu lea, lea ou te manatua, lea e tulai mai luga o le tree house foi lele i luga i o i Siumu, tulou le paia o le afioaga. Lea na sola mai le pagota foi lea o Lauikiiki, a, alu osofai le ulugalii malaga mai fafo, fai ai soligatulafono ua iloa uma e le tatou atunuu. Lipoti loa laia lea. Lipoti loa laia lea. Le a le tala a, e le galo ia te au. A, le saunoaga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le susuga ia Tuilaepa o avea ma taitai o le Malo, o avea ma Palemia. Ina ua fai mai, a, e uiga la i lipoti nei. Fai mai le tala a Tuilaepa i le taimi lena, faatalanoaga foi ma le au tusitala. Matuai fai ai e Tuilaepa i le ofe le tusitala lea na ia lipotia le mataupu lea, a, pei foi lele e fiafia i lipoti, a, o mea tutupu, ripoti, ripoti, ripoti. Le a le tala a Tuilaepa na fai? Matua leai se pride. Ua leai sona mitamitaga i lona atunuu, lea e fai agai i le tusitala lea. I lana gaoioiga na fai o le ripoti i fafo o tala nei. O se tusitala matuai leai se pride. Leai se pride. Ha. Leai sona mitamitaga i lona atunuu o Samoa. Ae ua taumafai e pei e faaleaga atu Samoa i isi atunuu o le lalolagi, ma ia taumafai e taofi ai le toe omai o ni turisi ona o mataupu faapea. Ae a la le taimi lenei i luga o le social media? Ke le o toe faalogo i le toeaina i lena mea. Le o toe faalogo i le Taitai o le Itu Agai i lena mea. Pei ua fai lava ma fiafia iā ia le tulaga i mea ia e ripoti e nisi o tusitala. Ae aua e tusi i le faa-Peretania, le uiga lea o le faamatalaga. O tatou o Samoa, a fai lau lipoti e fai i le faa-Samoa. E te tusi loa i le faa-Peretania, na e iloa loa laia, e le o faia lau tusitusiga ma lou manatu e faitau ai tagata Samoa. Ae ua fai lau tusitusiga ma lou iloa lelei, e faitau ai tagata o isi atunuu. O le Igilisi, o le tatou gagana tatou fesootai ai le lalolagi atoa i gagana eseese. O lea ou te faalogo ia Tuilaepa i lena mau. Le a le mea lea ua i ai nei? Ua tuufau lava ripoti. Ua tuu lava le autusitala e alu tala sese, tala e faaleaga ai le Malo. Ioe. Pipii mai loa i ai ma isi mea ia, isi itulau ia le malosi le lalafo, le mafaufau i taitai o le Malo. Mea na au tau se tusitusiga a nisi o foi nei o media ia faasalalau le autusitala i luga o upega tafailagi e le paleni. Lau tala moni lava. Lau tala moni lava, o e pa sao lava i ai. O e pa sao lava i ai au tala. Atonu a o tau ifo i ai le, ae o ke le o tusi la i ai ma lou manatu. Faapea ia tilotilo mai tagata la ua ou tusi ai. Leai. A ou tau atu lava e le fetaui, tulou lava le gagana. O ke paka sao lava le taimi lena. Le tuua ai se avanoa. Ona o le a? Leaga o ta ita lea e nofo i Samoa o lea e iloa mea ia e tutupu i Samoa. Tai pei foi la o le mea lea e pisa soo ai i oloa, a, le o ma lau mai luga oloa fai mai ua sioki le a ma le a ma le a. O ke tau loa se tusitusiga faapena, e matuai ou paga i le ofe le tagata lea e ona le tusitusiga. Aemaise lava le au tusitala ia, lea i tua o nusipepa ma mea ia. E le faasaoa. Leaga e matuai ota teena e ta ita ia mea ia lea e o tusi, e matuai le sao lava. Matuai le sao lava, e le faamaoni. Ia la faafefea fai mai luma o ta maka o lenei ta te pupula atu. Ia, matou feoai lava ma le uso matua ia Pei, pei ona malaga mai ai foi i si a matou faamoemoe analeila i le Ekalesia Metotisi i le Koniferenisi. Matou te feoai lava. Fai mai, sole, ke fai atu o le oi le oi e kaka i le penisini. Amerika le mea lea na omai ai nei latou, ua $7 le tiso i le kālā Amerika. Lona uiga ua $20 montupu i le tupe Samoa. Ioe, lakalaka le $20. A o le a le vevesi lea e vevesi ai? Se vaai le $4 le tau o le lita i le tālā Samoa. Le a le mea a Tusitala nei e fai? Ou te toe aumaia upu a Tuilaepa i le taimi o avea ma Palemia. Leai se pride i le atunuu. E le o mitamita nei Tusitala ia Samoa. Ioe. E le o mitamita nei Tusitala ia Samoa. Pei o le mea lena. Ioe. Pei o le mea lena lea tatou te tilotilo i ai. Ua fiafia o e tusi tala i le Igilisi, i le faa-Peretania, ina ia mea lea e tau o le faaleagaga o le atunuu, faaleaga taitai o le atunuu i isi atunuu o le lalolagi. Faalea tupu. Ua oo lava i le oso o le Palemia i luga o le vaa mai Toelau, ua faaleaga. Ua oo lava i se finagalo o le Palemia e faaali, ua faaleaga lava. E oo i tulaga i fualaau ma mea faapena. A sioki le falemai, ola le fale talavai. O le mea lea e fai lau tala i le isi issue lea. A e alu e te saili togafiti i le falemai, e alu atu aumai lau pepa talavai. E alu ifo, afai o lea e maua le isi au fualaau i i, ae le maua le isi, e sau loa e alu ave e molitu le falemai i le a? I le nusipepa. La e sioki, sioki fualaau, matua sioki lava fualaau. So sisi, a le maua le isi au fualaau i i, e mafai ona e alu i le tulou na i faletalavai i le Marias, faatau ai se isi au fualaau i ina. E mafai ona e alu i le isi faletalavai i le New Pharmacy, gofie, taugofie ai Samoa ma vai. Tau o fualaau ma vai. Ioe. O le mea lena. Toai taugofie lava Samoa i fualaau ma vai. E ala nei ona ou iloa nei mea, o tagata e malaga mai. E alu alu lava uma a latou vai na omai ma latou. Fai mai, Kota, se oso mai tatou atu i le faletalavai. Ia matou i le faletalavai. E o atu la e maua ae fai mai, ui, e, se vai le taugofie i nei. A o fafo, i atunuu o lo o nonofo ai, oka se taugata. Ioe. Pei o le tulaga lena. So ia ia, faalogo atu lava ua fia feganui ma tusi tala faavalevalea, faaleaga ai le atunuu. Tou te le o fesoasoani e atinae le atunuu. Lea tou te taumafai e faaleaga. Tou te taumafai e faaleaga le atunuu. Ua le o toe i ai ni tatou tusitusiga, aemaise le isi nusipepa lea. Le o toe i ai nisi tusitusiga faa-Samoa o i ai. Le o toe i ai se mea. Ua o lava e faaaoga le Igilisi ona o le faamoemoe e faitau ai le lalolagi atoa. A leai sou mitamitaga i le atunuu lea e te ola ma e soifua ai, e maumau la le taimi e te tautala ai i nei Samoa ma e ola i nei Samoa. O le isi mataupu, lapisi ia e lafoai solo, ua matauina, ua matauina le tulaga matautia o le lafoai o lapisi, tafaala, o alavai, lafoai i vaitafe, lafoai i le sami. Ou te ofo le mea o le faka lapisi. Le mafai ona e lagona e oe le tagata lea e te fiafia e fai le mea lea, leaga e te le mafai ona e olaina le olaga o nai tagata ia e galulue faamama. Nai tagata ia, o nai tama, matutua o nai toeaiina, le feoai solo e faamama tulaga o le taulaga i lapisi lafoai. Ae a le mea lea e fai nei? O le a le mea e le uma ai ona faaaoga lau taumafa na? A iloa e mafai ona taumafa ma le mea na e afifi atu ai, pigi uma. Ia, a lea e taumafai e lafoai. O la e taumafai e lafoai, e alu atu le tagata matua, e alu atu le tagata matua lea e pei o lou tama e tae mai le lapisi ma ave i le mea e tatau ona tuu i ai. Tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi ina ia fai se mea lelei mo le tatou atunuu. Faamama Samoa. Faamama. A e masani lava oe i le faamama o tafafale i lou maota ma lou laoa, e faapena foi. Humble Viko, soifua manuia. O le aso lea sa faapea e lauina ai ia le toa 50 foi lea, lea la na oo lava i le taimi o le tatou polokalame, e le i maua mai se tala i molimau foi ia na le auai i le faamasinoga. Molimau foi ia e le i auai i le faamasinoga. Ma o le vaega mulimuli foi pule a Falealili. Lea la e tulaga i moliaga o i latou ia sa le mafai ona auai atu i faamasinoga. Lea la faapea o le aso, ia, pe o taeao ua maua se tatou, a foi nei se tatou faamatalaga po o le a le tulaga o i ai. E oo i le toafa lea sa le auai i le taimi mulimuli na tuuelau ai le faaiuga. Lea ua faapea mai le Faamasinoga, e le toe i ai se tolopoina o le mataupu. Lona uiga la, afai na lau analeila la, ia, tatau ona maua taeao po o le a le tulaga ua i ai ia taualumaga o lena mataupu. Ia te i latou ia na le auai molimau i le Faamasinoga a Falealili, lea na molia i le Contempt of Court, po o le usitaia o le poloaiga a le Faamasinoga. O le isi a tatou mataupu tatou te talatalanoa i ai, ua matautia le sau alii lea o Andrew Mowat. Andrew Mowat. Faapena le isi alii ulupoo lele ou te le iloa e au lona igoa. I le matautia mo le taufaaleaga. Ka fio la e ai ua saofai ni mea vevela i le oogo o lea tama o Ankelū i le Palemia. Leaga foi na tau sau lava o le mea lea na ala ai na tau sau, na ala na sau e support le FAST ina ia maua ai sana mea. Ioe. Ina ia maua ai sana mea. Tagaloa Rooney, talofa e si ou uso. Alofa tele atu mo le uso ma le aiga. Le mea lea lea na tupu. Na ala na tau sau e oso mai totonu o le FAST ina ia maua ai sana mea. Na tau sau e aumai ana taavale leaga ai e aumai ina ia taumafai. O le Malo e le faataua e le Malo ni taavale second hand leaga. Pe second hand, pe third hand, pe fourth hand, e le faataua e le Malo. Pe one and a half hand foi, e le aia. E faatau e le Malo taavale fou ina ia lelei auala e faaaoga mo a latou galuega. Ua ou talanoa atu faapea i le amataga o le olaga o le alii lea o Angelo. Ua matautia tele. Ua matautia. O ia foi lea lea sau i tua o isi fake pages ia lea i ai. Leaga e tutusa lelei lana sasa lea e sasa mai luga o lana polokalame fou lele, ma le tulaga i mo mea o tusitusiga ia e fai mai tua o isi fake page. Le a le tulaga o le lea ke vevesi ai nei? Ia la a faifai nei, toe lua tagi le i ai. Toe o tagi a nai malu o le Malo ia e galulue i nei. Le susuga i le alii leoleo Siasi Taitai leoleo ia Sapani, Tupai Sapani, ma le susuga i le alii leoleo Faitaai ia Toni Tevaga. E le i aliae mai luga sau tagi. E le i aliae mai luga sau tagi. So ia ke fia kama. So ia ke fia kama. Ova lou fia poko, tulou. Ova lou fia poko ma lau talanoa i le Taitai o le Malo. Na le tu mai loa lau Vaega Faaupufai lele na e tau oso e, lea na e tau oso lea, le Vaega Faaupufai lea na e pipii ai ai. Se i le tu mai foi ae se i amanaia i totonu o le Palemene. Fai o le le tu a o le le amanaia. Na le uiga o lau tala le amanaia. Lua Vaega Faaupufai la e aloaia i totonu o le Palemene. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo o tulai le foe o le Malo, ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, e puipuia ai tau tagata, le HRPP. A o lau oogo lea e te oogo ai i le Palemia, e te lua tutusa ma le Palemia. Tulou le Afioga i le Laaulialemalietoa. Ia, na o le pau lava lena. Na o le tautala mai lava o lou gutu i fafo, ae ua lipi ola lou toe sau i Samoa nei. Ioe, lipi ola lou toe sau i Samoa nei. Ma e te le toe oo mai lava i Samoa. Ia na manaia si au mea. Na manaia si mea i si pulega lena i ai muamua. Sau a pei a outou o mo mea o, pei a outou mo mea o sifi o le atunuu foi na e, a tou palauavale mai i tou polokalame, omai ma toe o atu, omai ma toe o atu. Ioe, a tou le mafaufau mai lava, na tou omai a lena taimi ma tou o atu. Ua tulai mai loa le faigamalo, tulai mai le Laaulialemalietoa ua a nei? Tulai mai ma le afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma lana pulega, nai tamalii o lo o latou galulue i le pulega o le Matagaluega o Leoleo, ua a nei? Ua leai uma lava le pulega tuai a le Matagaluega o Leoleo sa tou taaalo mai ai. Ioe. Leai uma lava. Le a le mea ua ala ai e le toe sau pei ona masani ai? Ia aua la le valo. Aua le tautala mai faapena. A o le alu ifo a le sausau a le isi ulupoo lele, le isi alii lea e toalua mai. Aua le alu oe i le kāiga aua e tu ai le faula. Aua le alu i le kāiga leaga e tu ai le faula si au amio. Alofa oe i lou aiga afai o lea e i ai ni ou aiga i Samoa nei, afai o soifua ou matua, e tatau ona e fai ma e sau e asi ou matua ma e... Aua e te alu i le kāiga. Ia o le a fai atu lava e te oso i le mea vevela ma e oso i le mea vevela. Soia e te fia niuali, e le iloa oe e ni tagata. Oe lea e te lua toalua mai ma le alii lea o Agelu. Ia o fea lava mea na iloa ai oe e ni tagata? Ioe. Fea mea o iloa ai oe e ni tagata? Ae le taumafai e fai le mea e poloka ai ma lau sau e asi lou aiga. Lea e i ai ou aiga i Samoa. Tuu ai pea Agelu ia e leai se aiga. Faaikeke oe. Faaikeke. Leaga o lea e i ai lou aiga i Samoa. Ae aua e te fia oso e alalai. Te fia oso e alalai ma e fia kama mai fua i le talanoa a Agelu ia. Agelu ia ua masani ai molemole. Pe molemole mea masa foi gale. Pea mo le popo masa a togia le maa. Na paka ai o, pau lava le taimi e masa ai na pe na o le 3 minute. Ia alu atu malie le masa na ma alu atu ai lava. E faapena le lau tama lena. A o oe, fai ma e sau oe asi lou aiga. Soia le, aua le fia kama aua a faaauau pea lau mea lea, ae oti atu se isi o lou aiga i inei, e le o sou faasinomaga lena i Ausetalia. Mea na e faaaoga lelei lou mafaufau. Ioe, faaaoga lelei le mafaufau. Aua le mulimuli i le popo masa. Aua o le mulimuli i le popo masa, ia lea. Lau ia lena fautuaga ia te oe, ae te le i oo atu i le level o le a ova lou sosopo i le Palemia. Ia, o fea mea na e i ai i le taimi na vevesi ai nei mataupu ma talanoaga o mea ia? Soia le fia niuali, soia le fia oso faavalevalea. Ailoga a o fiafia atu lou aiga i Samoa nei i lau mea na e fai. Ai o lalago lou aiga i Samoa nei. A o le mea e leaga ai pe a faapea sa... Sole, a ua ou fai atu, oe lea e te lua toalua ma Agelu, faaaoga lelei lou mafaufau. Faaaoga lou mafaufau. Aua e te oso vale. Mea na e tau o le oso vale e te le iloa se mea. Ua i pea Agelu ia e sau e fasa mai. Ua o le fesili. O le fesili. Fea na e i ai i lea taimi? A o le fesili foi la i le mataupu, e te malamalama i se mataupu o mataupu ia? E te malamalama ai? E te malamalama i sina mea o le mataupu lea e te vesia ai nei? Sole. Se le aoga mo mea o tagata na o o e tauave le galuega a le Atua ae pei e omai, sele, shh, tuu, tuu, tuu. Aua e te fia lavea i le vaega a lalo o le peli. Aua e te fia, aua e te fia iloa fua ma e, ma e nifo, ngā foi la e fia vaega a le peli. E, ia ua o le igoaga o le vaega a le aualii na, fai mai o le peli. Aua le taalo le afi. Aua le taalo le afi, tala a loo matua ma toeaiina e fai tamaitamaiti i a latou fanau, a latou fanau. Ei! Aua le taalo le afi. Taalo taalo le afi, mu se isi. Na tau saosaoa ai fua le talanoa a oe lea e te lua toalua mai ma Akelu. Faasaosaoa sau mea aoga e fai mai lou aiga i Samoa nei, faatoa saosaoa ai lea o lou fofoga. Faasaosaoa a lou sau e asi lou aiga i nei ma, ma e alofa mai lou aiga i nei, faatoa masau ai lea o lou fofoga i mea ia. Aua e te fia join fua oe i le vaega lena lalo o le peli aua e uma ifoga ia, ua e magogi ai i le mea lena. Aua o lea e tapisa nei i le mea lea. A o le a le mea ua ala ai ona faapina e sau lava fai lau, fai le tagi faasaga, ae toeitiiti fia selau tagata ma fia afe tagata na share ina lau, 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 lau tusitusiga lea. Le a mea ua sipeso ai lava le tagata ke sau e fai ai lau tagi? E le o toe i ai sau tagi. O a tagi lou fami. A, e le o toe i ai sau tagi o i ai. Malosi lou loto leaga i le alii Palemia. Ko te le toe foi i tou faufauga na, ko te le toe sao. Ua lelei le pulega a le Matagaluega o Leoleo la ua i ai. Ua galulue faatasi le Afioga i le Alii Palemia, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega, o le Taitai o le Malo, ua soosootuli ma soosootauau ma le tautua a nai tamalii ua faauluulu i le Matagaluega o Leoleo. Lea ua sologa lelei mea uma. A le mea na i ai pei o toosifi tou te omai tou toe o atu, omai o atu. Ioe. Le pulega talu ai, faaulu atu le tagi a le Laaulialemalietoa ma le faletua o Vaele ia Matimati mai Vasa e uiga i tuuaiga na fai e le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi, ae sau le faamatalaga a le sa komesina ia Logo. Ae fai mai le saunoaga a Logo, leaga e le i aumaia se page, na aumai le fake page. Ioe, na aumai le fake page. Ae faapei foliga o tagata na e sau le fake page. Ah, e fake face tagata ia na omai. Ni fake face ia na omai ai foliga i luga o le fake page lea. Na faafefea fai faapena lena tala? Ia lea ua tu mai le Laauli e ave ma Palemia. Leai ma se mea o lena mataupu. Fai atu ae fai mai la e ave e iloilo i le Ofisa o le Loia Sili. Ae a le mea na i ai au ia? A, le a mea na le ave ai lou moliaga e iloilo i le Ofisa o le Loia Sili i lau post na fai? Fai lau post, le a mea na ala ai ona tou o laga le fale o le matou aiga i tua i Lotofaga Safata, o la e i fafo le tama e ona le fale, ae tou omai ai loka atu au. E a? Ua toilalo popo le pulega a le Matagaluega na i ai i lena taimi. Na matuai atagia i ina le matuai matautia o le polokiki ua gigi i totonu o le pulega i le taimi lena. Avatu i tai fai mai Alalatoa Rosela Papalii, talofa e sole, pei o tou olega alii. Ioe, togi i fafo. Ae ua uma foi ona ou talanoa i le tamaitai na faia le suesuega o le mataupu lena a au. Le i talia. Ae na ou talanoa i ai. Le a le leaga o lau post na fai. Aiga o au la e leaga fai ai lau post. Aiga o matou, aiga e i ai le sootaga o au, aiga o lou tina. Ah, ae le i mafai. Fai mai se i alu fesili i luga i fea ma fea. Ae omai fai mai tuu le sela. Tuu le sela. E alu sela ko ta. Ioe. Alu le sela kota. Ae na tuufau le taimi na le ulugalii lea mai Sini, o mai o, o mai o. Mea na na matuai, e le, o ke le faapea ou te fai atu, a mea o le sela e a ma ma. A o le mea ia tutusa le treat ina a le Tulafono i tagata uma. A na le tofia nei le Leiataua Samuelu Afamasaga e avea ma Faauluuluga o le Matagaluega mo lenei taimi, e le loka maia le ulugalii lea. Mea foi na faamavae ai le isi assistant, ina ua faatonu atu e le Komesina le Tumau lea ua i ai, ae tee le uluga. Exercise loa ma le power o le tamaloa, aumai loa ma le ulugalii lea mai, e i moliaga ia. Ae a le mea na i ai? Loka ata ita. Loka ia Vaa ma Meilin, ae tuusaoloto le ulugalii e lalafo mai le le mafaufau. Faamasino Sili, Fiame Naomi Mataafa, Laauli a le Malietoa, Minisita uma lena taimi o faifeau, nai faafeagaiga mo latou faletua, tuufau le gutu puaa, le gutu manu e momoli mai le leaga. Ae tusi atu lau post, le a mea tou o ai laga ia le matou fale, le fale o lou uncle i tua i Lotofaga, a o la e i Amerika le tama e ona le fale. Ae loka ai au. Ae ou te le i palauvale, ou te le i fai atu, leoleo, swimming pool ia outou. Ou te le i palauvale. Ioe. Faafetai le faatofalaiga resitala o le Faamasinoga. Faafetai si ou tinā loia ia Eunasa Iuni Sapolu. A manana e loka au. Manana e loka au, 2 vaiaso se i oo i le aso o lau faamasinoga. Alu atu le lesitala. Ai le lesitala sole, ai. Se vai nei mea. Ko ke manao e ave mau e loka i le falepuipui, e loka le taofia se i oo i le aso o lau faamasinoga. O ai e tausia lau fanau, o ai e tausia lou toalua, o ai e tausia lou tinā. Tele ou faiva ma ou tiute faatamā, ae tou te omai e loka i le post. Matua tuai o le taimi pito sili na toilalo popo o le Matagaluega o Malu o le Malo. Tulou lava le afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega, le Pulega nai tamalii ua galulue ai ma le mamalu o le Ofisa atoa. Tulou. Avatu i tai le moliaga i le Faamasinoga. Akaaka loa se Papalii, tulou le afioga i le Tamaitai Faamasino. Ma sole, lulu le ulu o le Faamasino. Faitau atu le Faamasino le mea lea e molia atu ai au. A, sole. Ka fia o lae alii. Kogi ai i fafo. Uma. Uma. Taga'i ai ma nai malu o le Malo ia na o atu vaega le prosecution. Se vaai ai. Ioe. Lea la i ai foi le isi au mataupu lea, lea ua tolo i le masina fou. Ko ai ou look forward atu i ai. Se i matou pingi ma leoleo ia na faia moliaga ia. I le pulega talu ai. Le pulega talu ai. E poua, ae le polago. Ou te le faamaualuga, ae ou te tautala i le mea amiotonu. Ioe. E papala lava vae o kota, e poupoua, pei o lena upu, ae le polago. O le ave foi i le faamasinoga, e le o se mea e toilalo ai se isi. Faamasinoga e aumaia le tali amiotonu. Ae o le discretion a le tagata e faia le suesuega, o i ina base ai luga le mea. E fou lea mea. E fou lea mea o le faaulu o tagi a leoleo e faasaga i tagata. Tulou. E fou. Aemaise mataupu tamai mea laiti ia. Le galo ia te au nai tamalii na avea ma Komesina o Matagaluega o Leoleo talu ai. Papalii Lolene Seneru, i nai pulega na na i ai, o si toeaina o Lilo Maiava Fou Taioalo, Sala Uili Lafaele, ia Leala i Tagomoa Fatupula, ioe, Leiataua Aviga, nai tamalii matutua na talalelei tapu, tulou lava matai nai tamalii ia. Le a le latou mau? Ioe. O le tau falala atu lava le tagi a le leoleo e faasaga i le tagata o le public e fai mai, Gates, a e le mafaia le galuega, alu e malolo, tala ofu alu e malolo. Tala ngā toeaiina. O le Matagaluega o Leoleo e lalafo uma i ai le leaga, lafo uma i ai le leaga. Ioe. Fai foi se mataupu a se tasi o leoleo, ave i luma o le traffic, ave i luma o le faamasinoga o moliaga, moliaga mama. Na o i ai foi le faamasinoga lena. Ese le moliaga o le traffic, le traffic offence, mo soli e le avetaavale le Tulafono. Ae toe faaopoopo atu ai ma le isi tagi, fai mai ua valaau atu le avetaavale, leoleo ai tupe, tulou, tulou le Matagaluega. Avatu loa i luma. O le faamasino foi lea na taunuu i ai ia Alalatoa Rosela Papalii. Na kisimisi le malosiaga le faamasino ina ua uma ona lau atu le moliaga o le taavale, o le avetaavale lea, ae lau atu ma le isi moliaga, sa e lafo ai ni upu faapea, leoleo ai tupe i le alii leoleo sa faia lou moliaga. Fai mai Alalatoa, ae, o a nei ituaiga mea faapea? Togi ai i fafo, ou te le talia. Tulou le faamasinoga. Fai mai Alalatoa, ou te le talia ituaiga, ou te le talia e au lea moliaga. Ave i tua le moliaga lea, ae faaaoga mai le moliaga tau taavale. Ua lava le moliaga o le tagata lea e molia. Ou te le, ke loa, ou te le talia ou fefe faamasinoga. Leaga ou te alu o gae mai ai le tali manino. Ioe, faafetai i lena taimi, e fou lea mea. E fou lea mea o le faaulu o tagi a leoleo. Se a fai nei mea? Tulou lava nai tamalii ia, o lea fai la tagi faasaga i le Lauli o le Malietoa. E i ai lou talitonuga ma lou lagona, ua uma lena atuvasa. Ou te iloa e au ia e i ai lou talitonuga ma lou lagona faatauvaa, ua i ai lo laua manatu e toe aumai i tua le laua mataupu mai le faasaga i le afioga i le Minisita o le Matagaluega, ia po o le afioga i le... Ia ae se o tatou talia, aua e mafai lava ona faaleo le laua finagalo i luma o le faamasinoga. Ioe, a o lou lena talitonuga. E le o mananao ia tamalii e faaauau lea mataupu. Ua uma lena atuvasa i le le mautonu, le le mautonu o finagalo. Lea ua tatou i ai i le atuvasa i le suiga ua i ai pulega Malo. Ua tatou lalago foi, ua lalago foi sia tamalii ma le isi malu o le Malo lea, ua lalago le pulega Malo. Aua ana faapea e le lalago, faatoa tulai mai loa le FAST faamavae. E le mafai ona o le a? Galuega ia lea e tausi ai aiga. Galuega ia lea e mafai ona faatino ai aoga a fanau. Ioe, tatou te mau eseese i lagona, a o lou lena talitonuga, e le o i ai se lagona i nai tamalii ia e toalua, a mea e faaauau le la mataupu. Se o tatou talia, ou te le fai atua se tala, ae se o tatou talia taualumaga, pe faamata o le a se laua mataupu e toe faaulu atu i le faamasinoga, pe toe ave i tua le la mataupu. Ae atoa la le loto o le alii ulupoo lele, le alii lea o Agelu, sau la e fai lau mataupu. Ae mea ua ala ai ona toe toso i tua lau mataupu. Fai fai lau mataupu. E le o se isi na tago mention igoa o nai malu ia o le Malo. Mea foi lea na ala ai ona agiga lena taimi i luga. E oo lava ia te au na ou talanoa ai foi i le mataupu lea. O ai na tago mention? O oe. O oe na e tago mention ia igoa o nai malu o le Malo lea. Ia Tupai Sapani ma Tony Tevaga. O oe na e tago mention. Lea na ala ai ona talanoaina lena taimi ma aafia ai ia nei tamalii i le tulaga ua e tago fua mention i lau post. Ioe. Aua le fia kama. Aua le fia kama. Pe a faalogo atu e le mafai ona faua ni tagata. Aua. Aua le fia kama. Pe a iloa ua pe le vaiola o le maa. Ioe. Aua. Se leo tele le tagata o la e fikifiki le uila o le maa. Leo tele le tagata la e ke iloa e, a, ke faalogo, a tuu le vai uila i luga o lou lima, ke faalogo la e migoi i luga o lou lima. La e migoi i luga o lou lima. Ae aua le fia talanoa fia tama ae tuu atu i luga vaai atu e tafe i lalo e pe, e leai se uila. You are nothing. Ioe. Aua e te le mafaufau i le taitai o le Malo. Ua toatele tagata faigaluega ua lalago i le taitaiga a le Afioga i le Palemia. E oo foi i nai isi sui usufono matutua o le Palemene ua lalago uma i le faigamalo. Ae soia e te sau ma au sitaili na, te sau ma au sitaili na e te sau foi lele e taumafai e faaali mai ai lou faavalevalea. Ioe. Aua. Sau e fai lau mataupu lea na oe. Ioe. Lea ua matuai tele i le tulaga e pei ona i ai i le tulaga i mataupu lea i le Laauli a le Malietoa. Ia, ma e i ai lou talitonuga o le mataupu lena lea la a tatou tilotilo ai i se isi faiga o le a i ai. Ma e tatou te tilotilo lava i le pulega sa i ai i le Matagaluega o Leoleo, e le o se pulega sa amiotonu se faiga o se mea. Moni lava le tala lea e fai atu. E le i amiotonu, e le i amiotonu le faiga o se mea. Faafetai lea ua tulai mai ia nai nei tamalii ua tulai i lenei taimi mo le taitaiga o le Matagaluega i lenei taimi, atonu e i le tulaga e pei ona i ai. Ia le tulaga i le tatou foi nei talanoaga i lenei afiafi. O le uiga o se faamatalaga lea e fai atu ai, ia, tatou tuu i luma o le Atua ia mataupu ia o le a tilotilo i ai, ia ma o tatou tatalo ina ia manuia le faamoemoe o le tatou faigamalo. Tatou tatalo tatou ia lelei ma manuia ia taitai o si o tatou atunuu mai le tulaga i le taitaiga o le tatou Malo. Ia faasoa mai manuia tatou te manuia uma atu ai. Ia ae tulaga lena o le tatou talanoaga lena i lenei taimi o le afiafi. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava. O lea ua ou tago poloka atu isi friend a le tatou polokalame. Ou te le taeao au manao e faatonu mai e se isi tatou polokalame. Le uiga o le faamatalaga, a ua alu alu lava lau faalogo mai i le matou issue lea matou talanoa ai e kiga ai ou taliga, alu ese lea oe ma le matou polokalame. Ae le o lou tago fua faatonu mai fai mai e talanoa i le a ma le a, e te le pule i le polokalame a Kota. Ioe, lea la ua ou tago poloka. Pe ta te friend pe a, e matua nou lava business a oe i le polokalame a Kota ma le faleoo. Faatulou lava i le faafofoga a si o tatou atunuu. Lenei lava e manaia si a matou talanoaga, a o la e te fai mai e ua too much tele le talanoa i na mea. Poloka loa ma oe, e leai sau feau i le polokalame a au. Ioe, na la ua ou poloka oe, e faavavau, faavavau lava. Ia, amene. E ke amene ai. Pe ta te friend, po o le a lava. A ou loa atu lava e te le, e i ai lou uiga na, e alu e ala kiga ou taliga e faanogonogo i, e te le au i le matou mataupu. Ioe. Ae a faapea e i ai ni au mataupu e te fia talanoa ai, alu la i o e te faalogo i ai. Ioe. Alu i o e te faalogologo i ai. Ae le o lou saufua e te faatonutonua maia ia le, ia, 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 ia. Ia le fai atu e poloka e fai mai o e su au. Malo le eva i si o tatou atunuu. Faafetai lava le tou faatasi mai. Ioe, viia le Atua i le tatou mafutaga. Ia, e maua foi manatu, i vaai atu foi tou te tusi, e muliga foi ia sou faatauvaa ia i outou finagalo ia faaali mai. Malo le finagalo faaalia, malo le tatou talatalanoa lelei. Faafetai ua maua sou lagona ma faaleo sou manatu ona o le tou lagolago mai ma le tou talatalanoa mai e ala mai i comment. Faafetai tele lava ia luga o le YouTube ma luga o le Facebook, faafetai. Ia a i ai se gagana o se leo ua le ua faaletonu ai le tautua a Kota i le tatou va nonofo, ia e aso atu vai malu i puega, faatoese ma faamaualalo atu ia ia te outou le mamalu o uo ma paaga, tinā ma tamā matutua, nai uso, tuafafine, ia o nai talavou lea tatou te mafuta, faafetai tele lava i le tou agalelei. Ia, o le tatou mataupu la i lenei afiafi, se i talia taeao, po o le a le tulaga ua i ai mataupu o le Faamasinoga, ia ona tatou tatou toe talanoa ai laia. E le poloka outou Tuisamau ma Tusi. Leai, o le agaga lava ia, faafetai tele lava. A na leai foi outou, ia e leai lava ni polokalame e faia. Aua o le a le matagofie e fai atu ai le polokalame ae le o i ai nisi o maimoa mai. Ia e faafetai lava. Ia o le tulaga lena, faafetai tele i le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia ma le faletua ia Leala i Tagomoa, Misa Sufali, ma le tatou aiga o le Matoga le lagolagosua i le tatou polokalame. Faafetai foi i si ou uso ia Mase, Josh Mase, ia, ae le gata i lea, o le faafetai ai ia te outou uma lava tatou mafuta i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, agalelei le Atua ia maua lo outou malosi, faamanuia ia te outou po o fea lava le itu o lenei kelope o mafuta mai ai, faamanuia le Atua ia te outou. Ia, o le tala lena i lenei afiafi, manuia tele faigamalologa, ia, mai Akota ma le faleoo i Samoa nei, lea ua afa tonu le itula e 9, ia faasoifua, manuia lava le po.